Hais nyob zoo txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv yuav los piav me ntsis lus nyob rau hauv live ntawm no thiab yom. Yog tias leej twg tsis nyiam thiab no los kuj thov zam txim ntau ntau thiab, yog tias kuv hais tej qhov twg tsis yog lawm thiab na yom. Qhov kuv yuav los hais ntawm no nws tsis muaj dab tsi ntau thiab yom, tab sis mas kuv xav los hais txog ntawm peb cov nyob rau hauv Face no yom, peb nyiam nyiam muag khoom online yom. Kuv los xav los tham txog ntawm cov nyiam muag khoom na yom. Peb tus Face no nws tsis yog hais tias yuav muaj los rau peb tham hluas nraug yom, los yog yuav muaj los rau peb es mloog tej lab laib xam lab yom. Face nws lawv ua los rau peb, nws muaj ntau ntau yam uas peb tseem tsis tau paub los yog nws ua tau ntau ntau yam na yom. Kuj ua rau yus ntsib phooj ywg los yog yus ntsib kev hlub los yog yus ntsib tus neeg hlub yus los yog dab tsi ntawd thiab los kuj muaj thiab yom. Thiab ib qho ntawd tseem ua rau peb khwv tau nyiaj ua lag luam nyob rau online tau thiab yom. Vim rau qhov vim li cas hnub no kuv ho los tawm hais thawj thawj lo lus uas kuv hais yog hais li no yom. Twb yog xeeb laim yog rau peb cov mej khab na, peb cov uas nyiam ua vam thij hais tias ua li niam lwm vaj uas niam laus Suav Yaj nws hais yom. Cov tib neeg uas nyiam hnov hom tshooj no nrov los yog leej twg lub qhov ncauj los leej twg lub suab nrov tshaj ces nws mus caum tus tib neeg ntawd na yom. Ces qhov no qhov kuv coj los hais na vim tias muaj ib co tib neeg na, nej nyiam ua tuam theej, nej nyiam muag khoom yom, nej nyiam muag khoom ib yam nkaus li kuv thiab. Kuv yeej paub hais tias peb sawv daws peb ntshaw nyiaj ib yam nkaus peb thiaj li ua puas yog? Tab sis mas nej xav tias hom tshooj no nrov kiag lawm ces yus muab coj los phoj duab es yus yuav muab es yus mam li muag noj kam nplais me ntsis me ntsis yom. Nej tsis tau pes tuam theej no kav liam, yog pes los tsis pes los kuv tsis, leej ntawd tsis kuv leej yom. Tab sis mas nej hnov hom twg tshuaj twg nrov kiag ces muab coj los tso kiag rau es yus tus Face es niam tias, o, tus tshuaj no mas kuv cov mas kuv niam siv mas nws zoo ua npaum no. Ces hnov kiag hom tshuaj tod nrov ces niam siv mus kiag rau hom tod yom. Vim li cas kuv ho los hais no yom, vim rau qhov tias muaj ib co tib neeg nws ua li ntawd na yom, tab sis lub sij hawm thaum nws li luj qhab los yuav nws li khoom na, mas nws twb yuav ntawm peb cov me them loj na. Hais kiag tias li peb cov tshuaj paj txiv duaj na yom, paj txiv duaj yom, ces me them loj tshaj plaws yog Maiv Thoj na yom. Los mus ces peb cov nyem no mus los mus yog peb li xya yim leej nyob hauv Mias no yom. Ces peb yeej muag tib tug nqi xwb yom, noj cas tias muag nyuaj lawm no ces nyias kuj muag nyias thiab, tab sis yog muag las khas xuj no ces peb yeej muag tib tug nqi xwb na yom. Tiam sis kuv hais rau ib co viv ncaus uas nej nyiam sau ntawv tuaj rau kuv, nej hais rau kuv tias, niam laus, es cov tshuaj no ib lub pes tsawg rau kuv na yom, ces kuv tias ib lub yog, xum mus tias li thaum ntawd peb pib muag yom, ces ib lub yog 80 yom, 80 phav kij. Ces tom qab no kuv, ces nej hais tias 80 phav kij, ua cas muag kim luaj li es Maiv Thoj twb muag 30 xwb ne, los yog tias es Lis Foom lawv twb muag 30 ne, cas koj muag 80? Ces thaum peb ho muab peb cov tshuaj no los nce yom, peb muab peb cov tshuaj no los ntse yog 90 lawm yom, ces nej cov uas yuav khoom ho los tias, niam laus, koj lub tshuaj no pes tsawg rau kuv na yom, ces kuv tias lub tshuaj no yog tus nqi, yog vam thij tias yog 90 npaum los yog 80 npaum li no li no. Ua cas ob hnub ib tej nyuam qhuav muag npaum li no xwb, ua cas ob hnub no tiam sis muag es tshaj lawm yom? Ua cas mus hais dab tsi ntawd? Kas thij peb muag tshuaj ntawd peb nws tsis yog tias yuav nyob pom kab tib tas li na, nws nyob raws ntawm xav thas nab kas thij cov tshuaj ntawd nws hloov nqi na yom. Ces nej tias xav, es yog tias kuv xav ua tuam theej ne, koj luv puas tau rau kuv? Tau mas, tuam theej tau kawg. Tab sis nco ntsoov tias kuv tsis yog tus me them loj na. Nco ntsoov tias peb muag khoom nyob rau hauv xov tooj no los muag rau nyob online na yom. Txhua txhua leej txhua tus xav tau kas nplais tag nrho, tsis muaj ib tug leej twg tias kuv xav, kuv lam muag khoom xwb. Tsis muaj na. Yam no ne koj tsis tau li koj twb tau ib daim npav xov tooj mas, yus thiaj li muaj siab na yom, yus thiaj li muaj siab thiaj li muaj qhov tias ua rau kuv xav muag khoom npaum los yog dab tsi ntxiv mus na yom. Tsis muaj tus leej twg es lam tau lam tiv tshav kub es xa khoom rau nej, xa tshuaj rau nej ib lub 30 80 phav, kas nplais 10 phav 20 phav xwb es leej twg yuav cas xa nws roj tsheb mus deb thiab. Tej zaum tej tug luj qhab lwaj maj tseem ua rau yus xav a lus thiab. Nws haj yam nyuaj na yom, ib yam li muaj ib co neeg lawv xav muag peb cov tshuaj no ces lawv phoj duab, phoj duab ces muaj luj qhab yuav ces tias, niam laus, es kuv xav ua tuam theej ntawd koj, tiam sis koj luv puas tau rau kuv? Kuv tias tau kawg. Es yog li ntawd es yog tias kuv yuav npaum li no lub ne koj muab pes tsawg rau kuv? Kuv tias tuam theej ntshe tsis hais muag khoom dab tsi li, kuv tsis paub lwm tus, tab sis noj cas ntawm peb cov uas muag cov tshuaj paj txiv duaj no ces peb yuav tsum pawm yog 10 lub xwb yom, 10 lub ntse mus xwb. Ces koj xav maj ua tau tuam theej lawm 10 lub xwb na, 10 lub tshuaj xwb na. Es koj luv puas tau? Kuv tias luv tau. Tab sis thaum kuv hais luv rau koj lawm, kuv hais tias koj yuav npaum no lub ces kuv muab tus las khas npaum no rau koj. Ces koj npau taws koj tias es yog ntawd koj luv puas laib rau kuv? Ces kuv tias luv tsis tau lawm, tus las khas no yeej yog tus las khas pom kab tib lawm. Es koj ib yam xws mus tias kuv tias kuv xa yog tus nqi 70 yog, es wb lub 65 pua laib los yog ib lub hais tias 60 pua laib, 45 pua laib, 50 pua laib. Es niam laus, yog tias kuv ua tus theej loj ntawm koj na es muaj lwm tus xav ua tus theej ntawm kuv na, es kuv xav dab tsi yuav ne, es kuv xav yuav coj mus muag rau lawv xa rau lawv ne, koj puas muaj nqi tau pib nyiaj rau kuv? Kuv tias tau kawg, yam no yuav tsum muab 5,000 rau koj noj. Es koj tias, es tam sim no yog kuv yuav na, es koj puas muab laib li xws mus tias kuv hais 70 rau koj puas yog? Es koj tias, es koj puas muab laib li 65 los 60 rau kuv? 65 60 es kuv twb yuav los lawm na, es kuv coj los noj 70 na, 5,000 kij na. Es los yog tias kuv twb yuav 60 los na, es kuv coj los muag noj 10,000 kij na. Rau koj qhov no mas phuj qhuas tseeb los peb cov mej qhab uas peb muag khoom online, peb nyiam muag khoom online yom. Nws tsis yog tias kuv yuav 60 los es koj yog tus theej ne, koj xav tus theej ntawm kuv es kuv yuav kam es ua 60 rau koj. Vim li cas peb txhua txhua tus yeej tsis muaj leej twg xav muag khoom online es yuav tias, es nej yog tus theej lawm ces kuv yuav luv rau nej 100 percent dawb paug peb lub siab. Tsis muaj leej twg tias yuav luv dawb paug li, txawm kuv kiag los kuv cov muag kuv tus theej loj los lawv yeej tsis muab es npam tij tias muab lawv tus nqi uas lawv yuav puag tom npaum li xav loj los rau kuv na yom. Lawv yeej yuav tsum noj kam nplais ces nej yuav tsum nkag siab, nej yuav ntawm kuv, kuv yuav tsum noj kam nplais me me. Nej cov muag noj toj lwm tus nej yuav muag li cas nej kam li nej lwj. Nej yuav tsum npam tij noj kam nplais ntawm lawv puas yog? Tab sis yog tias thaum koj twb muaj, yog koj muaj tus theej koj xav toob kas lawm, koj hais dab tsi, yog koj yuav tiag tiag lawm koj yuav li 20 30 lub rau mus saud lawm peb yeej luv tau, yeej muab 5,000 rau koj noj, 5,000 rau koj noj, 5,000 kuv noj, qhov no qhov phwm rau qhov tias wb yog mej qhab yam nkaus. Tsis yog tias koj sau kiag ntawd rau lawv es ua koj tau las khas ib pliag pliag lawv tsis kam luv rau koj, koj sim tias, es ua cas cov tshuaj no na es tus no tus no muag na twb pheej yig npaum no xwb na, es ua cas koj ho tsis muag li no es li lawv muag rau kuv, es koj ho mus muag li no? Los yog tias es kuv yuav ntawm tus no es tus no twb hais tias yog es 35 npaum los 35 npaum los 50 no no xwb, ua cas koj ho muag 60 70? Koj twb paub hais tias nws muag 60 70, nws muag 40 50, ua cas koj tsis mus yuav ntawm nws, koj ho los mus yuav ntawm kuv yom? Qhov no nws yog teeb meem loj na yom. Ces rau cov mej qhab uas peb yog mej qhab lawm, yog peb yuav ua tus theej los yog yuav ua dab tsi peb yuav tsum paub hais tias kev muag khoom no koj yeej xav tau nyiaj, kuv los xav tau nyiaj yam nkaus, tsis muaj leej twg tias tsis xav tau nyiaj yom. Ces nej yuav tsum nkag siab qhov tias muag khoom online no tsis yog tias kuv xav noj ntau npaum los dab tsi no yom. Peb yeej muag tib kuj muag lawm ces peb yeej muag las khas ib yam nkaus. Yog koj tias lwm tus muag pheej yig rau koj ces koj kuj mus yuav ntawm tus ntawd, koj tsis cam pes los yuav mus ntawm kuv na yom. Nyob rau sawv ntawd kuv hais lus heev dhau li lawm, kuv cia li tsis nco qab los teb nej li lawm. Nyob zoo rau sawv daws na, hnub no kuv sov sov thiab yom, ces kuv tsis tso plaub hau ces kuv muab plaub hau ua li rau xwb. Qhov kuv los hais no tsis yog kuv los cem leej twg os yom, nej cov los saib los cov los tom qab los nej txhob xav dab tsi ntau thiab yom, nws tsis yog tias kuv yuav cem leej twg los dab tsi no, tab sis mas yog hais tias nej leej twg nyiam ua mej qhab yam li kuv hais no yom, nyiam muag khoom online no ces pab tseg mus rau cov uas nyiam ua tus theej na yom, es lawv qab los muag los yuav yus li khoom na. Nej yuav tsum nkag siab tias kas nthij uas kuv muag tias xws mus tias nqi ntau zog lwm tus ntawd a tsab mas thi kuv kuj yog tus theej me ntawm lawv thiab puas yog, ces kuv kuj xav noj kam nplais no na yom. Los hais rau qhov no tag ces ho los hais rau tom cov tshuaj yom. Cov tshuaj, cov kuv tham tham yog cov ntawm no na. Lub koob no pom tseeb dhau nkaus li kuv tsawg lub qhov peb yoo cas los pom tas yom. Cov kuv hais yog lub ntawm no na yom, los tham txog na. Nej nug kuv hais tias, niam laus, es nej lub tshuaj uas paj txiv duaj es Maiv Thoj nej muag muag nej qhuas qhuas xab nas nej qhuas qhuas ntawd puas zoo tiag thiab, puas zoo paub puas zoo hiav? Nej hais ntawd rau kuv yom. Ces kuv mas kuv yog tus tib neeg kuv muag khoom online mas kuv tsis nyiam mus hais lus es mos mos rau lawv los yog mus dag lawv tias zoo heev li os, zoo npaum ub npaum no li os noob. Koj mas koj tham kiag kuv lub tshuaj no mas koj yuav es zoo nkauj los yog koj yuav zoo paub kiag zoo hiav kiag. Kuv tsis yog tus tib neeg zoo li ntawd vim kuv ntshai tsam me pliag lawv coj mus siv lawv tsis haum ces lawv muaj qhov thiaj tias lawv hais tsis zoo rau yus na yom. Ces kuv yog tus tib neeg kuv muaj qhov no coj los ntshai tas li tas li os yom. Ces yog tias leej twg yuav khoom ntawm kuv ces lawv tias, lub tshuaj no nej hais tias zoo no puas zoo thiab no ces kuv hais tias, nyob ntawm tus haum. Kuv hais rau nej yom ces thaum kuv hais lo lus no rau nej lawm na, ces kuv twb tsis lav percent ntau tias 100 percent es lub tshuaj ntawm no nej coj mus siv nws yuav zoo tiag tiag na yom. Ces yog kuv hais li no lawm ces kuv tias nyob ntawm tus haum xwb na. Ces yog koj txaus siab yuav mus lawm, koj haum twb tsis haum yog koj lwj. Koj tsis txhob mus thov tias ua cas peb niam txawj dag mus ua npaum no peb niam xav muag peb cov tshuaj. Tiam sis kuv qhia rau koj tias peb cov tshuaj no laib muag 100 percent lawm na, tsis tsam peb yuav mus qhov xab nas npaum ub npaum no lawm na. Tshuaj kuv yeej qhia ncaj rau nej hais tias nej xav kom yus xav kom yus zoo nkauj, thas thas ntais yuav tsum zoo qhaub peeb, qhaub peeb thiab yus mus xam nyab kas xwb thiaj li zoo nkauj, hais kiag tias zoo nkauj tiag tiag xwb. Ho yog hais kiag tias tshuaj xwm yus tus kheej xwb ces yus yuav tsum phaj nyab nyam phaj nyab nyam nyob ntawm yus haus thiab tsis haus yom. Ces kev muag tshuaj ntawd ces kuv tsis yog tus tib neeg tias, ua cov tshuaj no mas zoo npaum npaum no na, koj yuav coj mus txog ces koj mam nim yuav dawb, koj mam nim yuav zoo li ub li no. Kuv tsis yog tus tib neeg zoo li ntawd, vim rau qhov kuv yog tias yog koj xav zoo nkauj thas thas ntais ces koj yuav tsum pleev qhaub peeb xwb, pleev qhaub peeb ces zoo nkauj tshaj plaws lawm. Yog nej yuav pleev tshuaj noj tshuaj haus tshuaj dab tsi no na, xab npum ntxuav ntsej muag los tau. Nej yuav tsum phaj nyab nyam siv lub tshuaj ntawd kom nws muaj qhov qhab nyaim rau koj lub ntsej muag na. Nws tsis yog tias koj yuav pleev kiag es nws zoo kiag es tsis zoo koj yuav mus cem lwm tus, ua cas txawj dag li cov tshuaj no, ua cas txawj dag li, es nim yuav muag, ua cas lawv niam lawv xav dag kom lawv tau muag xwb, es ua cas kuv coj los siv twb tsis zoo los yog tias siv tsis zoo li. Qhov no koj lwj xwb, vim rau qhov thaum koj tuaj nug ntawd kuv kuj yeej teb ntawd koj haus los tsis haus na yom. Yuav mus dab tsi ua zoo nkauj li. Hnub no txhua txhua yaum ces tsis muaj zoo, twb yog txhua txhua zaum ces kuv los nyob laib xo na yom, ces kuv tsis ua zoo nkauj ces lawv hais rau kuv tias ua cas kuv tsis tham qhov peeb kom zoo nkauj, kuv mam los nyob hauv laib mas thiaj li muaj neeg kom laib kom tshee rau kuv los yog twb muaj neeg nyiam kuv los yog ib co lawv tias lawv xav pom kuv ua zoo nkauj nyob hauv laib ib pliag no kuv thiaj ua rau kuv txhob txwm teem tua coj los mus nyob hauv laib no tham xwb na, tsis laib mus dab tsi. Ces yog hais tias leej twg xav toob kas muag ib ntus no tsis tau pom lawm, koj zoo zoo nkauj lawm. Ua tsaug ntau, zoo li qub kuv rog heev li lawm na. Muag li cas? Ib lub 90 phav kij na yom, lub 90 phav kij nyiaj Nplog yom, kuv tsis paub hais tias tam sim no leej twg yuav muag ib xees ib xees ntawm 30 phav ntawd lawv laj no, tab sis xam lav ntawm kuv kuv muag ib lub 90 na yom. Qhov vim li cas hmo no kuv ho los mus hais li no vim rau qhov kuv twb ntsib yog ob peb tug tib neeg lawm na yom, lawv tsis nkag siab na yom, ces lawv sau ntawv tuaj rau kuv tias lawv xav yuav tshuaj. Thaum xub lawv tias yuav 10 lub ua mus ua los lawv hais tias es tus them es lub qhab nim yuav npaum es ib ob lub xwb es yog ib ob lub ob peb lub tej no plaub tsib lub tej no los yog ob peb lub tej no xwb kuv puas kam xa los qhov xub no lawm. Lawv nyob puag Npoj Kiab puag Xam Nwm puag es dab tsi ua los ho npag ub dum xa tej no es kom kuv cia xa ib ob lub tshuaj mus rau nws, kuv kam nplais tsib rau phav los 30 phav tej no xwb kuv yuav xa nws. Tua them na, koj xav ua tua them tiag tiag koj xav mus phoj lawv tej duab coj los mus tso muag na koj yuav tsum yuav ntawm lawv lawm mas koj thiaj li kab tso na. Es koj cia lam tau lam mus tso lawv tej duab es koj twb tsis tau mus yuav, yuav ib ob lub koj mus nqa. Yog lawv yuav ib ob lub koj mus nqa na yuav tsum yog tias koj yog kuv tus phooj ywg zoo na mas kuv thiaj li kam muab tshuaj ib ob lub rau koj ua las qha li kuv nqa tim lawv los kuv yuav tim lawv los pob, koj twb tsis paub kuv twb tsis paub koj ne, koj xav tau nyiaj kuv xav tau nyiaj yam nkaus ne. Ces koj yuav tsum paub tias lub sij hawm koj xav tau nyiaj kuv los xav tau nyiaj yam nkaus lawm, koj xav muag kuv li tshuaj puas yog? Koj yuav tsum muab nyiaj yuav ua ntej, yuav tsum yuav kom nws yog tus nqi hais kiag tias yuav 10 tawm lub no mus kom lawv tau 50 60 phav yuav dej haus thiab yuav rau tsheb thiab tsis yog qhov lawv xa rau yus hwv si laus pob. Tshav kub li kub tshav ntuj kub li kub na es peb thiaj yog neeg muaj los cas, peb thiaj yog neeg zoo li lawv hais tias lub ntiaj teb no peb lub xwb, tsheb loj peb muaj tsav, tsis zoo peb muaj nyob na, peb neeg txom nyem xav tau nyiaj yam nkaus caij tsheb ntxuaj tshav kub cua los nplawm yus los kub lug, ntuj los kuj, hnub los kuj kub thiab na yom. Es kuv mus xa tshuaj ib lub rau koj es kuv kam nplais 10 tawm phav li no es puag los hab npas ub dum xais es koj tseem hais tias kom ua cas kuv muag kim thiab li no cov tib neeg uas nej tsis nkag siab na. Yog hais tias leej twg sau ntawv rau kuv es hais tsis qhaub kuv thaj ces li mam li kws hais tias koj tsis paub kuv qab tshob ces koj tsis nyob qab tshob ces tsis tes ces kuv muab koj nplaj. Vim tias saum nej no kuv tua tsis tau koj tab sis nyob hauv Face kuv tua tau koj 24 xuab moos li mam li kws hais kuv nyiam mam li kws lo lus no na. Koj hais lus keej heev li os, ua tsaug na. Vim qhov tias, vim hais tias muaj peb leej neeg ua rau kuv kub kub heev na yom. Kuv yeej ntsib yog tau ob peb hnub no na, kuv ntsib ob peb tug nws hais tias xav ua tua them no na, ces nws sau ntawv tuaj rau kuv ces ua rau kuv a loo xias na yom, a loo xias ces yog yus tsis teb ces lawv yog tias yus tsab ntse los yog dab tsi ntawd, tiam sis yog koj teb kiag lawm no ces lawv ho tias ib yam li kuv hais lus tsis siab nkag siab ne yom, tej tug mas cas hais tias kuv tias ib yam npam thij tias nws hais kom kuv muag tshuaj pheej yig rau nws, npam thij ntawd kuv tias muag tsis tau los no kuv muag tau li no rau koj xwb, yog koj txaus siab yuav los yuav no, kuv koj tsis txaus siab kuv los yuav ntawm kuv los koj mus yuav lwm tus no mas nws haj cas khuj yus tias kuv paub koj zoo na. Ua cas koj nim tsis kam muag cov tshuaj no kuv, kuv paub koj zoo na, thiab kuv paub tias tus cov tshuaj no los qha li cas xwb na. tias cov tshuaj no las qha peb ua cas koj tsis mus yuav lawm, lawv koj mus tuaj yuav ntawm kuv dab tsi, ib qho qhov no yom. Ho tej qho tias kuv paub koj zoo, yog li os, hnub hmo ib muaj ib tug, kuv tsis paub tias xyov yog leej twg na yom, nws sau ntawv rau kuv tias nws xav tau kuv li tshuaj, tiam sis nws xav yuav li yog thaum xub mas nws tej 10 lub no ces kuv tias 10 lub ces kuv nqi 30 yom. Ces nws kuv tias ua cas kim luaj li, kuv tias twb yog kuv nqa tim maiv los yeej kim thiab yom. Tsis muaj leej twg es ua li kuv hais koj mus yuav ntawm lwm tus los es, xum mus tias 60 es koj yuav coj los muag 60 rau lwm tus noj tob na. Kuv yeej xav tau nyiaj yam ko na, kuv kuj xav noj tob ces kuv tias kuv muag 30 seb koj puas yuav tau, kuv koj tsis yuav tau kuv, koj mus yuav lwm tus tau. Cas muaj kav khuj tias kuv twb paub koj zoo na, peb twb nyob tej lub zos xwb kuv twb paub koj zoo na. Koj hais lo lus khuj no kuv pom koj qhov twg ces kuv quaj thov koj ntag hos. Kuv tsis nyiam tus tib neeg es yuav mus qha npim kuv na, kuv cov tshuaj yeej muag tau zoo lawm na. Es txawm koj tsis yuav los lwm tus yeej yuav na, yog tshuaj zoo na. Yog tshuaj zoo tiag tiag lawm koj tsis yuav lwm tus yeej yuav na. Koj tsis tas mus npim kuv tias ua cas cov tshuaj no koj tsis muag npaum no rau kuv yom. Yog tias koj pom tias es khuj kuv tias ua cas koj muag li no xwb, ua cas tus no tus no ho muag pheej yig li no. Koj pom lawv muag pheej yig koj kuj mus yuav lawm lawm, koj tsis txhob phem los yuav ntawm kuv. Ces yog tias txij hnub no mus leej twg yuav tshuaj ntawm kuv na, yuav tsum hais kiag tias tshuaj kuv tsis tau hais rau koj tias tshuaj yuav zoo 100% no koj na, nyob ntawm tus haum thiab tsis haum peb ua neeg nyob na, nyias muaj nyias li nqaij. Xum mus kuv pleev qhov tshuaj no yog kuv haum lawm na, kuv haum lawm na es kuv tias zoo heev. Tab sis yog koj tsis haum ces koj pleev npaum cas los yeej tsis zoo na, yeej tsis zoo. Tab sis mas yog hais tias tsis hais koj tsis hais kuv yom, kuv tsis yog ib tug tib neeg, kuv muag lub tshuaj no 90 phav kij, koj kuv noj 20 phav kij los yog 30 phav kij. Kuv tsis xav koj coj ib lub tshuaj coj mus pleev koj lub ntsej muag xiam los yog koj lub ntsej muag puas kom koj muaj xiam qhuas muab xwm rau kuv tias ua cas neeg ntsa yuav li no txawj dag. Los yog li tam sim no tib neeg cem Maiv Lis Kws yom, ua cas niag pog Maiv Lis Kws no txawj dag, ua luaj, niam txawj ntxias. Tus qhuas tias cov tshuaj no mas zoo los muaj, nim tus no tus haum ne, tus tsis haum ces cem tias cov tshuaj no mas nim yog dag xwb. Txhob mus ua li ntawd peb cov Hmoob na, peb tsis txhob mus ua li ntawd na, peb yuav tsum, peb muag tshuaj peb yuav tsum paub tias kuv yog tus mej qhab muag tshuaj rau koj lawm, kuv yuav tsum hais rau koj tias nyob ntawm koj haum thiab tsis haum os. Ho koj yog tus uas lub qhab koj yuav ntawm kuv mus lawm los koj yuav tsum paub hais tias tshuaj lawm na, nws tsis yog hais tias luag siv zoo zoo lawm es koj siv yuav zoo na, nyob ntawm koj haum thiab tsis haum na. Mam li rov tag es nej ho xav rov ib yam li mas li thiab los ha ha. Mam li hais tiag tiag, rub tau. Nyob zoo na, nyob zoo. Nej sau ntawv tuaj kuv tsis tau teb nej los txhob xav li cas, yog lawm tus lus. Yog los mas, yog hais tias leej twg xav tias nyob hauv peb muag khoom nyob online no peb dag no ces qhov no kuv kuj tsis paub thiab yom. Tab sis koj los muag khoom sim koj thiaj li paub tias koj dag thiab tsis dag. Tsis hais leej twg, kuv qhia rau nej hais tias kev muag khoom nyob rau online ces yeej tsis muaj ib tug leej twg hais lus tiag li na. Tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav hais lus tiag rau koj. Txhua txhua tus mej qhab uas nyob rau hauv online no, tsis hais kuv, tsis hais leej twg, tsis hais kuv niam laus los yog kuv tej phooj ywg, kuv tsis tau rhuav peb cov mej qhab lub qe, tab sis kuv yeej hais qhuas ntsis rau txhua txhua leej txhua tus tias peb ua hais tias tib neeg muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb thiab peb koom tib daim av nplog no los yog nyob tib lub qab plab ntuj no na. Ces kuv qhia qhov ncaj ncaj rau nej hais tias tsis muaj ib tug mej qhab twg uas yuav los mus hais lus tiag rau nej li na. Yeej tsis muaj ib tug yuav kam los muab lub ntsej muag tham, tsis tham qhov peeb tib lub niag dab dab tuag es yuav coj los siv rau yus saib los yog yeej tsis muaj leej twg yuav hais lus tiag. Noj tsam tias mis loj, nej hais tias kuv mis loj, noj tsam ib co tias mis loj es muab lub tshuaj no los ua tias mis loj mis loj. Qhov no mas kuv yeej hais ncaj os, tsis yog kuv thuam thiab tsis yog kuv cem leej twg yom. Leej twg yog ua tias lub tshuaj no kuv pleev es plhu dawb zoo mus ua npaum no, kuv yog mej qhab tiag, kuv yog mej qhab. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias yeej tsis muaj leej twg hais lus tiag. Txhua txhua yam peb yuav tsum muaj lo lus hais los mus hais kiag zoo yam hais tias ua neeb puas yog ntxias dab neeb, ntxias dab puas yog no nkag yus pob tawb. Yeej yuav tsum muaj qhov hais tias koj yuav tsum hais kom nws mas mas rau kom tus tib neeg ntawd nws kuj muaj siab thiab yom. Tab sis nws tsis cas pees txog theem qhab es koj yuav mus muab cov tshuaj dag loj loj na es tseem kuj tias koj yuav muab cov tshuaj ntawd ua tias zoo 100% rau lawv siv kom lawv zoo li cas na yom. Koj tsis txhob dag theem qhab no. Tab sis yog koj dag kom koj tau muag koj cov tshuaj, koj yuav dag cas kom li koj luaj yom, kuv ib yam nkaus kuv yuav dag cas kuv luaj. Tab sis mas kuv yuav tsum paub hais tias kuv cov tshuaj no yuav tsum zoo, yam tsis yog 100 percent twb yog 99 99, 80 percent rau hauv los kuv thiaj li kam mus hais rau koj tias zoo tiag tiag. Ces kev thib muag tshuaj no kuv tsis tau mus hais rau leej twg tias kuv cov tshuaj mas zoo npaum no, kuv cov tshuaj no mas tag nrho cov nyob hauv yees no mas yuav leej twg yuav mus siv los zoo tag nrho. Kuv tsis hais li ntawd rau koj. Kuv yuav tsum hais tias nyob ntawm koj haus xwb. Ho ib qho ntawd los kuj mus nyob rau ntawm qhov cov tib neeg uas, tab sis uas ib yam li hais kiag tias, es niam lauj, cov niag neeg ua nov xoom huam na muaj coob coob tus sau ntawv tuaj rau kuv na, niam lauj, es kuv xav paub koj lub tshuaj no na, es kuv xav yuav mus siv. Koj paub tias kuv na, kuv hnov cov tshuaj no lawv qhov xab na tias zoo zoo no mas kuv thiaj mus yuav kiag niag pog no los siv na, tiam sis cov niag pog no cov tshuaj tsis zoo kiag. Koj tab tom muaj lwm tus cem rau kuv lawm. Koj tab tom lub sij hawm no mas koj xav tuaj yuav kuv li tshuaj, koj xav kom kuv lub las qhav rau koj los kuv tsis paub, koj xav tis xav dim rau kuv los kuv tsis paub, qhov no koj luaj. Tab sis koj tias, es niam lauj, kuv xav yuav koj lub tshuaj mus siv vim tias kuv mus siv es yuav niag pog li, niag pog no cov tshuaj coj los siv ntsej muag puas tag, kuv pab yuav niag pog no lub tshuaj xab mus ntxuav los yog tias lawv cov no cov xab mus los qhuav qhuav no na, coj los ntxuav ntsej muag es ua rau kuv lub ntsej muag mas nim puas tag li los es koj puas kam muab koj lub tshuaj rau kuv yom, los yog tias kuv xav yuav coj los siv seb kuv puas zoo. Kuv tsis paub koj luaj na. Koj tuaj xaiv dab tsi ntawd kuv, txawm koj qhia rau kuv koj cem lawv tias koj siv lawv cov tshuaj es koj ntsej muag kub hnyiab tas lwj tag mus lawm tsheej sab no los kuv yeej tsis qhuas koj na. Kuv yeej tsis txawv tias kuv tuaj tuaj koj tag los ces koj yuav kuv lub tshuaj no mus siv mas koj coj mus siv seb puas zoo os, los yog tias koj coj mus siv kuv lub tshuaj no kuj zoo pab tau pab tau li no rau koj. Tiam sis koj muaj lwm tus cem rau kuv tag kuv muaj ib pob nyiaj rau koj los kuv nim cas muab na, kuv cas luv las qhav rau koj kuv nim cas luv na. Nyob zoo na. Li ib co lawm tias, yam li kuv coj los tham peb cov mej qhab nkaus xwb, kuv tsis, mam thiab kuv tsis cem leej twg yog, tab sis kuv cem peb cov mej qhab uas peb muag khoom, kuv cem lub zus kuv nrho yom, thiab kuv hais, txhaj sab plaws kuv hais no peb cov tshuaj paj txiv duaj no yom. Tshuaj paj txiv duaj no nyob hauv Vias no yog muaj peb rau xya yim leej muag yom, tab sis cov uas muag, kuv xwm tau tias kuv pom kiag nyob rau ntawm Maiv Thoj, Maiv Thoj yog tus them noj ntawm peb yom, no rau peb, kuv yog tus muag tau ntau los mus ntxiv rau Maiv Thoj cov, tej zaum Maiv Thoj tau tus thib ib thib ob ntawm lawv lwm cov, tab sis kuv kuj yog nyob rau tus uas muag tau ntau tshaj nyob rau ntawd thiab yom. Tab sis mas kuv yeej muag tshuaj, kuv tsis tau hais rau leej twg tias kuv cov tshuaj zoo 100 percent, thiab kuv tsis yog tus tib neeg es hnov qhov twg nrov muaj qhov ntawd coj los mus muag yom. Kuv muag tshuaj tus twg tus tshuaj twg lawm ces kuv siv tus ntawd, kuv muag tus ntawd xwb. Kuv tsis yog cov tib neeg es kuv pom kiag cov tshuaj no nrov es kuv yuav muab rub kiag kuv tus Face, kuv yuav muab rau nej muag rau nej yom. Ib co lawv tias koj pab muag kuv li tshuaj, pab phom kuv li duab, muag kuv li tshuaj rau kuv a tau kawg, kuv coj los tso rau hauv neeg yuav. Ces kuv hais kom li cov tshuaj yuav taub hau na yom, cov tshuaj yuav taub hau uas kuv yeej tseem tshuav ib co viv ncaus coob coob nej pian vam thiab, nej sau ntawv tuaj rau kuv tias nej xav tau tshuaj yuav taub hau yom, ces kuv yeej neb nam rau nej tias nej mus yuav ntawm Mev Ntxhee yom. Vim rau qhov tam sim no kuv tsis muag cov tshuaj ntawd vim rau qhov tias kuv muag hom tshuaj twg lawm ces kuv muag hom ntawd xwb, kuv tsis yog tus tib neeg yuav rub tshuaj ntau ntau zoo nkaus tej tus Face ntawd tej tag nrho hom tshuaj twg nrov ua li niam Lwm Vaj no yom, niam Lwm Vaj uas nej yeej paub yom, tus wb Suav Yaj nws hais yom, leej twg lub qa nrov tshaj, leej twg lub suab nrov tshaj ces nej los twg rau pab ntawd. Kuv tsis yog tus tib neeg es tus them loj twg, tus mej qhab twg lub suab nrov tshaj kuv yuav mus rub nws cov duab coj los mus tso rau hauv kuv tus Face kom kuv tau muag nws cov tshuaj, kuv tsis yog tus tib neeg zoo li ntawd. Yog kuv tsis siv qhov tshuaj kuv tsis paub tias zoo kuv tsis coj los muag, kuv tsis coj los dag nyiaj dag noj dag haus li na. Xav noj mis xwb na. Os, xav noj mis los kuv hais rau nej tias loj loj li nej lawm. Yog tias koj yog txoj xeem nej puas yog loj loj li koj, kuv yeej paub tias koj niaj hnub noj mis, tsis cam pes tias yuav xav noj lub sij hawm no. Koj niaj hnub noj mis mas thaum me koj twb noj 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 koj niam lub mis nws, koj khiav los ntwg tag no koj tseem coj kiag koj tus poj niam coj los mus noj, coj los noj mis kiag na. Xav noj mis ces rov qab mus noj yus li poj niam li mis xwb na. Ho peb cov hluas nkauj no peb tseem xom xom, peb tsis tau muaj txiv yom, peb tsis tau muab peb lub mis rau leej twg noj tag hmo thiab. Peb tej mis peb los hauv no muag tshuaj muag, nyob hauv Face no peb los muag tshuaj tham kev lag luam xwb, peb tsis coj los tham txog qhov tias yuav los nrog, yuav los muab mis rau koj noj na. Ua li Maly Kue hais, yog koj tsis tuaj kuv qab tshaj ces kuv muab koj block, vim nyob saum neej no kuv tuaj tsis tau koj, nyob hauv Face no kuv tuaj koj 24 xuab moos na. Tab sis tsis ua li cas yom, kuv nyiam nyiam hais lus Sawv daws yog, yog koj tias koj xav noj mis los tab sis kuv qhia rau koj tias yog koj xav noj mis rov qab mus noj koj niam lub mis xwb hos. Xam lam ntawm kuv tus hluas nkauj na, kuv tsis coj mus rau kuv me nyuam noj thiab coj mus rau tus tej neeg tsim txiaj noj, kuv lub mis no kuv tsis lam loj li no tab sis kuv tsis lam tau lam muab rau tej tug dev tej yam. Ntshai koj tsis teb peb li na, tsuav txhob hais lus lawm. Nyob zoo txhua txhua leej txhua tus na, kuv hais lus no kuv tsis yog los nrog leej twg tham, kuv tsis yog los nrog nej tham yom, ua li kuv hais rau lawv hauv Face no na, kuv tsis yog ua los tham hluas nraug na. Kuv tsis yog ua los tham Hmoob Meskas yuav nyiaj, kuv tsis yog los ua tham hluas nraug yam diaus na yom. Nyob hauv Face no na, kuv ua coj los ua lag luam, coj los ua coj los nrhiav kev phooj ywg, ua coj los muaj ntau tsav ntau yam ua na, kuv tsis yog ua coj los mus nrog tej sib ceg, kuv tsis yog ua coj los mus hais tias yuav muab mis rau tej noj, yuav mus hais ua li no rau luag tej lawm, kuv tsis ua coj mus tham hluas nraug. Kuv tus Face ntsa yus li yaj no muaj phooj ywg yog thaum xub yog 5000 tawm leej los twb puv lawm na. Ces lub sij hawm kuv yuav txais leej twg ces kuv tseem muab tus tib neeg no nyob lawm ces kuv mam li txais dua los, tab sis mas dab tsi uas tam sim no kuv muab cov txiv neej tshem tag nrho lawm na. Ces cov txiv neej uas tau ua phooj ywg rau kuv hauv no, hauv kuv tus Face no ces yog kuv cov phooj ywg yom, tshuav li 10 tawm leej li no thiaj li tau ua nyob rau no xwb. Noj caj ntawd ces kuv tsis yuav vim rau qhov kuv tsis toob kas tias kuv yuav los ua tus Face no coj los tham hluas nraug na, kuv tsis yog tus tib neeg, kuv tsis yog tus poj niam hais tias yus yuav tham hluas nraug los yog npam tshij, kuv tsis paub hais li cas tab sis kuv tsis yog tus Face es yuav coj los tham hluas nraug es yuav coj los nrog nej tham. Lub laib xa lab, koj puas tau muaj txiv, koj muaj pes tsawg xyoo lawm, koj nyob qhov twg? Tej no lub laib xa lab na. Es kuv nyiam paub koj, koj nyiam paub kuv, koj niam nug kuv cuag koj xam phaj kuv Meskas tsi yog. Yog hais tias luag tej kab ua hluas nkauj kab ua zoo nkauj nyob hauv Face lawm ces luag tsis tau muaj txiv li los mas. Tus neeg muaj txiv lawm ces luag tsis kab ua thiab, luag ua los luag yeej muab luag tus txiv coj los mus tso los muaj tham nab tias muaj txiv los na. Es koj pheej nug kuv ua tsis, koj twb pom tias kuv tsis tau muaj txiv, koj pheej nug kuv tias es koj puas tau muaj txiv os. Kuv tsis yog tus tib neeg zoo li ntawd na, koj lub laib xa lab. Vim tias kuv yog ib tug poj niam tsim hluas nraug tsis keej na. Yog mas cov txiv neej no mas xuaj tshaj li yog mas. Cov txiv neej zoo li no nws tsis nyob nws qhov muag ua li kuv hais lawm tias xav noj mis os. Kuv lub mis no kuv yeej tsis tau lam, kuv yeej tsis lam muab rau ib tug tib neeg dog dig noj ua dog dig na. Koj mas hais rau peb zoo siab ua luaj li. Ua tsaug na. Ua li kuv hais, kuv tsis tau tias hauv lub ntiaj teb no yog kuv lub, hauv lub ntiaj teb no yog ntsa yus li lub, kuv tsis hais li ntawd. Lub ntiaj teb no yog peb sawv daws lub, lub ntiaj teb no yog peb sawv daws li, peb yuav hais dab tsi peb yuav tsum sib yam yom. Nws tsis yog tias yus pom kiag lawv ua tsis zoo los yuav mus hais lawv yom. Li kuv xav tias kuv yog ib tug tib neeg tias kuv yuav mus comment cem luag tej tias, nej pog no mas nim tsis mus no, kuv mus comment na koj ne twb tsis zoo li no li no. Kuv tus ntxhais no na, kuv yeej tsis tau mus comment mus cem luag tias luag cov tshuaj tsis zoo no, tsis tau li na. Noj cas tias kuv twb coj los siv lawm es kuv lub ntsej muag twb puas lawm los kuv yeej tsis tias, cas koj cov tshuaj no tsis zoo npaum no li. Kuv yeej twb yog kuv tsis haum tshuaj xwb. Ces caum ua li lawv hais, lawv cem Maly Kue yom, tus twg tus niam ntxub Maly Kue, tab sis kuv tias Maly Kue nws kuj muaj xum yog thiab xum nws phim vim rau qhov tias peb cov poj niam Hmoob tsis muaj tus muaj peev xwm li nws lawm, yeej yog li nws hais na. Peb tsis muaj tus hais lus keej li nws, peb tsis muaj tus hais kiag tias hais lus keej li nws, yog dag los tsis muaj tus txawj dag li nws, ho khav theeb los tsis muaj tus yuav khav theeb npaum nws. Peb tsis muaj tus keej li nws, peb tsis muaj tus ntse li Maly Kue. Qhov no nws tsis yog tias kuv yuav tuaj Maly Kue tog, kuv tsis kheev muag Maly Kue cov tshuaj, kuv tsis kheev yuav coj los siv. Kuv tsis kheev cem Maly Kue, tsis kheev ntxub Maly Kue, kuv kuj tsis qhuas Maly Kue thiab. Tab sis kuv nyob rau nruab nrab yom, kuv nyob rau nruab nrab. Kuv pom tau hais tias peb cov Hmoob no ruam tiag tiag li Maly Kue hais tias, lub sij hawm thaum kuv tsis tau muaj nyiaj kuv tsis tau nrov na, koj tsis kheev kuv na. Tam sim no kuv muaj nyiaj kuv nrov lawm, koj mam li hais lus rau kuv npaum ub npaum no, koj niam hais kuv puas tau muaj txiv npaum ub npaum no, koj xav tham kuv yog nej sim mus saib Maly Kue cov clip lawm, kuv tias yog lawm. Kuv tsis cem Maly Kue, kuv tsis ntxub Maly Kue, kuv kuj tsis qhuas Maly Kue, kuv tsis nyiam Maly Kue tag tag thiab. Tab sis mas qhov no kuv hais ncaj ncaj hais tias kev peb ua mej qhab no, kuv qhia rau nej cov lub qhab tias tsis txhob mus ntseeg peb tag tag 100 percent na. Peb cov mej qhab no yeej hais lus tias yus yuav tsum num cov lub qhab lawv yuav khoom thiab, tab sis mas yus yuav tsum paub yus li khoom nws muaj los tsis muaj, zoo los tsis zoo tiag tiag, yus mam li mus qhuas rau lawv thiab na yom. Cov koj ho khav kawg, vam tsab ntse kawg, leej twg thiaj xav noj koj lub mis? Kuv qhia rau koj tias kuv lub mis no kuv tsis yog tsab ntse na, tab sis kuv hais qhov tseeb os, yog kuv yuav muab rau ib tug dev li liam txwv li koj yaim na, los yog muab rau ib tug dev li liam txwv dab tsi, tsis paub txaj muag na. Tsis paub txaj muag. Hais txog kev noj mis los yog noj pim noj qau los dab tsi kav liam, lwj laib xa lab, lwj kev hlub no hauv lub ntiaj teb leej twg los yeej txawj noj yeej txawj ua tag nrho, tab sis nws tsis yog lub sij hawm koj muab coj los tham, npam tshij tias neeg nyob pawg lug 100 tawm leej li no na. Koj xav nrog kuv mis tiag, koj sau ntawv kuv Messenger rau kuv es koj sau ntawv tam sim no hauv no rau kuv dab tsi. Tus muam koj kuj siv tau thiab mas thiab. Mas ho tus hais tias lub neej tshiab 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 dab tsi na yom. Koj xav nrog kuv mis koj kuj sau ntawv kuv tom Messenger, koj muab coj los hais li tsaus no. Hauv lub ntiaj teb no leej twg yeej txawj noj mis noj, sib tham ub no tag nrho. Yuav pw ke tsis pw ke, lub hluas nkauj hluas nraug leej twg los yeej txawj tag nrho na. Es koj yuav muab coj los mus hais rau hauv no ua dab tsi na? Es kuv twb tsis paub koj twb tsis paub kuv ne, koj xav nrog kuv mis dab tsi? Xav nrog kuv lub mis ces kuj sau ntawv tuaj rau kuv, cim kuv kom tau ua koj li hluas nkauj koj tau noj xwb tiag. Muab pev xwm tus kuj nyuam kuv ua poj niam ces koj tau noj kuv mis thiab. Tam sim no koj twb kuv twb tsis sib paub na es koj yuav siv tias koj noj kuv lub mis npaum ub npaum no li cas no. Koj xav ua phooj ywg ces cov lus no koj tham thiab peb los koj tham qhia rau leej twg no cas koj them peb li os, leej twg ua koj chim me muam? Tsis muaj leej twg ua kuv chim tab sis mas kuv lam hais vam thiab kuv lam teb tej qho ntawd nyob hauv no yom. Kuv kuj thov txim rau txhua txhua leej txhua tus uas nej nkag los rau hauv no yom, ua tsaug uas nej tseem los saib hauv no laib li yog 194 leej yom, 198 leej yom. Kuv ua tsaug yog hais tias kuv ua muam los yog kuv ua niam laus yog niam hluas qhov twg, kuv hais qhov twg tsis yog no los kuv thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Nws tsis yog tias kuv xav los hais lus los yog los cem leej twg los yom, tab sis kuv hais rau nej tias kuv teb li qhov ncaj ncaj xwb, kuv yog tus tib neeg tsis txaj muag na, vim rau qhov kuv xav lo lus no kuv hais tau tawm, vim rau qhov lawv twb kam hais rau kuv cas kuv tsis kam hais rau lawv yom. Yog lawm mas. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem tuaj kuv tog li mas li ka. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem tuaj kuv tog. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem tuaj kuv tog na. Yog hais tias kuv hais qhov twg tsis zoo thiab tsis yog no los nej kuj sau ntawv qhia kuv rau tom Messenger thiab. Ho yog hais tias koj xav ua li tus tij laug Pog Tab yom, kuv lam tso dag rau koj yom, koj tias koj xav noj kuv lub mis, koj xav tham kuv, koj kuj cim kuv sau ntawv kuv Messenger rau kuv me. Es koj coj mus sau rau hauv no ces kuv hais tsis teb qhov ncaj xwb mas yog ne mas yog. Nyob hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg hais tias yuav tsis txawj sib ua los tsis txawj muab mis rau leej twg noj. Yeej yuav tsum muaj tag nrho xwb. Tab sis qhov ntawd nws yog koj thiab kuv ua li teeb meem los yog nws thiaj yuav ua teeb meem. Koj hais tias, tau kuv hais tias txiv dev, yus tsis paub txaj muag yus thiaj li mus hais rau lwm tus yus xav noj lwm tus lub mis. Kuv mas txaj muag tshaj plaws yog kuv mus hais rau lwm tus tias kuv xav noj lwm tus lub mis los dab tsi no kuv mas txaj muag tshaj plaws. Koj paub koj lo lus no na ua rau lwm tus saib yus lub ntsej muag, yus yog ib tug neeg ntse, yus yog ib tug tib neeg zoo li cas los kav liam, tab sis koj mus hais ib lo lus tsis zoo los na luag ntsia koj lub ntsej muag ces phim nkaus koj lo lus lawm. Yuav hais ua luaj no. Nyob zoo, kuv xav, muaj no kuv nyob xwb ces kuv kuj xav los tham pem no nej thiab na. Yog ntsa kuv xav xav, kuv dab tsi, kuv xav xav heev li lawm. Tsis xav yuav thiab ne, vim koj twb mus tham ntau tus lawm ne. Yog mas, peb ua neeg nyob ces yeej tsis muaj ib tug tias li kuv no es hais tias tsis tau muaj paj xom los yog txhua txhua tus hluas nkauj laus tag 20 tawm xyoo li peb no ces yeej tsis tau muaj ib tug tias tsis tau nrog ib tug txiv neej pw, twg pw los yeej tsis tau muaj ib tug hais tias yuav tsis tau muaj lwm tus hluas nraug li os. Yeej muaj lawm mas hluas nraug pawg lug xwb mas, kuv qhia nej tias tham xwb ces peb yeej tham pawg lug li os. Hluas nkauj 20 tawm xyoo li peb cov no ces tsis muaj tus xav li os, ntwg xov ces tshuav hauv qhov xwb os. Ho xam lam kuv na, xam lam ntawm peb no na, peb loj loj li no lawm, peb yeej paub hais tias qhov twg yog tsis yog, peb yeej paub tias qhov twg peb kheev los tsis tau ua, dab tsi yog kev hais txog kiag tias kev nkauj kev nraug ces tsis hais leej twg los yeej tau tag nrho li lawm na. Es yog tsis xav yuav kuv los tsis ua cas na, tab sis kuv hais no tias leej twg yim ntxub kuv mas yim ntsib kuv, leej twg yim hais koj yim ntxub kuv, koj yim cem kuv mas koj yim yuav tau kuv ntag. Koj hais yog txiv neej mas hais lus liam tshaj plaws li. Yog txiv neej nws tsis yog hais lus liam tag txhua txhua tus na, 10 tus, 10 leej neeg los yog 100 tawm leej, tsuas yog muaj 50 los yog 40 rau hauv no xwb thiab los yog 60 tej no, yeej muaj ib nrab zoo nrab phem, cov neeg zoo yog cov neeg ntse. Cov txiv neej uas luag los hais lus liam hauv tej laib los yog los cem lwm tus los yog los ua li poj niam na, cov tib neeg no cov neeg ruam na, luag cov neeg ntse luag tsis khe luag tsis quav ntsej na, luag tus neeg ntse ib yam li txiv neej mas tsis yog tias nws yuav hais lus liam tag tag li yom, txiv neej mas nws hais tag ib co kuj hais ib nrab kuj hais zoo los yom, tab sis luag cov hais lus tsis zoo luag neeg ntse na, luag neeg ntse luag paub luag ua qhov twg. Yeej tsis muaj ib tug neeg twg lawv hais tias npaum li xum tag nrho los yog yuav txiv txiaj los yog yuav zoo zoo tag nrho, kuv los kuv tsis tau qhov kuv zoo, lwm tus los kuv tsis tau qhov lwm tus zoo. Yeej tsis muaj ib tug zoo tag tag, tab sis peb yeej muaj qhov phem, tab sis mas yog nws luag yog neeg ntse lawm ces luag tsis cas pes yuav mus tias kuv yuav muab coj mus hais kiag hauv no tawm los yog ua kom mob tus hluas nkauj no siab. Luag yog tus txiv neej luag tsis khe tej poj niam ua dog dig li peb no na, luag tsis khe, luag tsis yog kuv teeb meem, luag tsis yog teeb meem luag tsis mus hais lus ua dog dig hauv tej no na. Yog, yog. Tej ntawd tsis tham nej li los. Kuv xav yuav koj mas. Xyoo ya, twb yog koj yog kuv li nus lawm na. Ua tsaug, ua tsaug, koj xav, nej tseem xav yuav thiab yom. Ua tsaug ntau na. Cas ntxim qab ua luaj. Koj txhob qw qw nrov nrov, peb xav xav luag koj li na. Ntshe kuv hais lus nrov heev ua yog kuv qhia cas, kuv yog ib tug tib neeg hais lus nrov heev lawm, kuv yog tus tib neeg kuv lub qa nws muaj pha las nrov heev. Ces nej yuav kom kuv phab nyas los ua tej tug nyiag es los ua nyob nyob no, los ua li no tsis laib. Peb yog mej qhab peb yuav tsum hais lus keej, peb yuav tsum lus tau tib neeg, peb yuav tsum hais lus keej mas peb thiaj li muag tau khoom los peb thiaj yog mej qhab tau. Ho yog tias koj mus hais lus mos mos tias nyob zoo, hnub no kuv yuav los hais txog ib tug niam laus li no mas kuv mas kuv tsis mas kiag li no. Nej paub tias kuv saib los tej sib ceg hauv na, yog kuv ntsia kiag tus twg hais lus nrov nrawm thiab hais lus nrov nrov no mas kuv saib os, yog tus twg hais lus ua tub tab tub tau ces lwj laib xav lab kuv tsis khe kuv tsis mloog vim rau tias qeeb dhau lawm, yus laj mloog nws hais lus tag dhau na. Yuav tsum hais nrov nrov, hais lus muaj muaj pha las, yuav tsum hais lus nrawm nrawm kom luag tej mloog thiaj li tham cai, yuav mus hais lub niag qeeb nyuj hnyo nyuj hnyo ces luag dhuav yus na. Ntuj, cas tseem hais 20 ces thiab na, 15 xwb ces yeej tsis xaus li. Yog los mas, na las muas, yog los mas 15 xwb yeej tsis xaus dag mas yog, nej pab yog los tias kuv tsis kam yuav koj, koj tham coob tus los tham tiag. Tab sis tsis tas 20 tawm xyoo li 30 no ces yeej tsis muaj tus xaus li na, tseem xaus tshuav pob tw hauv los yog pob tw ua xwb na. Hauv li peb no mas peb yog neeg loj loj los ces peb yeej tsis tau, peb yeej tsis xaus lawm na. Yog tias leej twg tias xav yuav cov xaus xwb no ces kav tsij mus, koj kav tsij mus saib mus yuav cov es 12 xyoo los 13 xyoo rau no mas coj los tu loj es mas yuav ua poj niam los tau cov ntawd thiaj tseem xaus rau koj. Yog ib yam li tus noob hais yom, tus noob na las muas hais yom, 15 xyoo xwb los yeej tsis xaus tag nrho, yeej muaj me nyuam luag nrog tham li lawm na. Ces qhov no mas peb tsis txhob sib thuam yom, txawm zoo li cas kav liam, luag tej leej tsis leej laib xav lab yus kav tsij, yus tsis tas npe yuav muaj yus lub sij hawm es yus yuav niaj hnub es mus hais lwm tus los yeej mus hais tias tus ub tus no ua li no los yog mus hais lus tsis zoo rau luag hauv es laib kom luag npau taws luag nrog yus sib ceg, tsis muaj yus lub sij hawm mus nkim na. Yog tus twg yus tsis nyiam yus tsis tas saib, saib nkim yus sij hawm xwb peb dab yog. Yog nej tsis nyiam kuv nej tsis tas saib kuv, saib nkim sij hawm xwb na, saib nkim yus qhov fais, saib nkim yus qhov nyiaj yus mus saib hauv xwb na. Kuv quav ntsej yus yuav saib mas saib tus uas yus nyiam xwb na, yus nyiam mas saib, tus tsis nyiam tsis tas mus saib, leej laib xav lab yus tsis tas mus quav ntsej tsis tas mus khe txog na. Koj hais yuav tshaj li mas niam laus tus neeg ntxim hlub. Ua tsaug, ua tsaug nej tseem pom kuv ntxim hlub, kuv tseem laus lawm. Pab es hu nkauj, leej twg ua cas rau koj no yuav tsis, tsis muaj leej twg ua, tab sis kuv lam los tham, lam los tham lus kom muaj lus tham yom, ua li puag ta, puag ta ces kuv ho los muag qhov xab nas muag cov tshuaj no tag ces kuv ho yuav los tham, tham kev nthuav lag luam na yom. Yog tias leej twg xav nkag siab txog tias kev thib ua lag luam los yuav ua li cas, nej muab nej tej nyiaj mus kawm ntawv luag tej, mus kawm puag tim tej tid tag ntau li ntau. Nej tuaj nrog kuv piav pem ces nej xav muag khoom tuaj kuv mam qhia rau nej dawb los tau tuaj nyob hauv live no, kuv mam qhia rau nej dawb hauv no xwb na, tsis cam pes yuav muab koj pob nyiaj coj mus kawm lwm tus ntawd na yom. Lawv ib co lawv hais rau kuv tias, ntshai ib yam li peb muag khoom no, peb yog mej qhab lawm peb yuav tsum mus kawm tus ub tus no peb thiaj keej. No nyob ntawm tus txaus siab mus kawm yom, tab sis lam kuv mas kuv tsis tau qhuas tias kuv ntse txaus, tab sis kuv tias, kev muag khoom no yus mus kawm thiab tsis kawm los yus mus kawm haj yam zoo rau yus mas yom. Tab sis mas lam kuv xwb kuv tias, ces tas kawm yog koj li tshuaj zoo tiag lawm, tib neeg yeej yuav tsum yuav ib tug siv zoo lawm tus yeej yuav tsum mus qhia tus thib ob, tus ob siv zoo lawm mus qhia tus thib peb, thib peb siv zoo lawm qhia thib 10 kom ib puas puas phav phav leej, lub neej yuav lawm tsis cam pes koj yuav mus qw ib ab ib au ib au ib au nej hnub tuaj tsaj no qw ib ab ib au li no mus yom, yus yuav tsum paub tias tshuaj zoo lawm ces luag yeej tsum yuav xwb yom. Ho yog tias leej twg tias leej twg muab leej twg cov nyiaj coj mus kawm es poob nyiaj no ces tuaj nyob hauv live no, tuaj sau ntawv rau kuv hauv live no kuv mam los live txhua txhua hmo, yog tias nej nyiam na yom kuv mam qhia nej tias lub vib thib twg yuav kawm li cas los yog nej sau ntawv rau kuv Messenger tias muag khoom li cas thiaj tau no yom. Muag khoom ces peb txhua txhua tus mej qhab peb yuav tsum paub tias lub qhab yom peb yuav tsum paub tias mej qhab yeej tsis muaj tus hais lus tseeb tseeb 100 percent tab sis koj yuav tsum paub koj yav khoom zoo koj thiaj li kam hais. Yog koj paub tias koj yav khoom tsis zoo koj tsis txhob mus dag dag ces lwm hnub ces lawv nqa xauv tuaj txog ces lawv kom yus cev tes, cev tes los ces lawv xauv tuaj yus cab tom nkuaj ces cev nplaig ntswg noj xwb thaum ntawd na. Yus yuav tsum paub tias tsoom tshuaj no yus puas muaj os yog los yog nws yus puas zoo yus yuav tsum siv. Tsis txhob hnov tias tus mej qhab tom no lub suab nrov thiab Tus me thim ntawm no lub suab nrov, cov tshuaj twg leej twg qw nrov tshaj, cov tshuaj ntawd nrov tshaj, yus mus rub kiag los muag es yus coj mus muag ua rau li yus twb tsis paub tias cov tshuaj zoo li ub li no. Yus coj los tej duab tshuaj coj mus phom es yus mus hais rau lawv tias kuv lub tshuaj no mas zoo li no zoo li no na. Es lwm tus yuav es yuav tias nws siv zoo npaum ub npaum no rau luag coj mus sim phiv luag tej ntsej muag es yus twb tsis paub ne. Ua li lawv hais tias mam li kuv lub xab npum na kuv pleev kuv lub qhov muag mas nim o o no mas kuv tsis cem, kuv kuj kheev siv lawm mam li kuv lub xab npum. Siv ces kuv lub ntsej muag ces mob tshaj plaws tab sis mas nej puas paub, kuv rov qab mus saib mam li kuv cov khi diab lawm rov qab mus saib thov pom lawv muag lawv hais cas. Lawv tias cov tshuaj ntawm no koj txhob txhuam koj lub ntsej muag na, koj tsis muab txhuam sab tes no, koj mam muab ntxuav li no xwb thiaj tsis phem koj cov nqaij. Ces kuv tias yog lawm. Mam li kuv lub tshuaj no yog kuv tsis tau yog tus muag tab sis kuv hais no pab rau cov muag na yom. Nej cov muag na, ua cas nej tsis paub los hais li, nej tsis paub los a thib npai rau cov tib neeg li yom. Lub sij hawm nej muag cov tshuaj nej yuav tsum a thib npai tias tshuaj peb yuav tsum, nej txhob muab tas mov txhom rau koj lub ntsej muag li no, phab vaj peb cov tshuaj no hais kiag tias muaj xav kis mis ntau heev los yog nej tso dab tsi rau hauv nws ntau lawm yom. Ces yog koj txhuam ces koj lub ntsej muag yuav ua cas phem li cas tau. Koj yuav tsum qhia, muab rau sab tes no, txhuam li no mam li ntxuav rau peb cov, rau koj lub ntsej muag xwb na. Yuav tsum qhia li no, peb yog mej qhab peb yuav qhia, peb yog muag tshuaj lub qhab peb yuav tsum qhia li kuv lub tshuaj no yog. Kuv twb siv tag lawm na. Puag thaum kuv muag tshuaj los thaum yuav luag txog pis maij los tav no ces kuv twb siv peb lub tshuaj rau lub no ntawm no lawm na, kuv qhia rau nej na. Kuv siv peb lub tshuaj lawm, tab sis nej nug tias kuv puas dawb, kuv puas zoo tiag, kuv qhia nej tias kuv tsis dawb thiab na. Tab sis tham tias kuv puas ua pob kab ntxaus no, kuv tsis ua cov pob kab ntxaus li tej niag lub qe qe neeg no los yom, nej pom no. Kuv pw li li muaj li no tab sis mas nws tsis muaj tias su su li no, nej pom kuv lub ntsej muag cas ces lab ntsej muag lab cov qhov peb no los tas ces ua hnav ces yeej pw lug. Kuv yeej hais yeej ncaj os, kuv siv lub tshuaj no tag peb lub lawm na. Tab sis nej nug tias kuv puas dawb, kuv hais rau nej tias leej twg pom kuv ntsej muag txhob cem kuv lawm, tej zaum kuv xa tshuaj kuv tsis tham qhov peb ne, koj txhob tias ua cas pog ntawd ua cas lawv xa cov niag tshuaj no rau, cov niag tshuaj paj txiv duaj no, Maiv Thoj lawv cov no tej niam qhuav qhuav tias zoo ua cas niag pog ntawd lawv twb yog cov muag ua cas lawv xa tuaj rau peb ua cas tuaj ua cas tej lub ntsej muag zoo li ntawd xwb. Nej txhob mus hais li ntawd rau peb na. Lwm tus nug tias kuv lub ntsej muag puas zoo, kuv muag cov tshuaj no kuv ntsej muag puas zoo, kuv yeej qhia ncaj nej tias kuv tham cov tshuaj no tag peb lub lawm tab sis mas ntxuav kiag qhov peb ntsia kuv lub ntsej muag ces teb lub quav hnav pawg lug. Tab sis nug hais tias puas hiav, qhov no no mas kuv niaj hnub xa tshuaj tuaj mus rau nej xwb kuv yuav cas has xav tau kuv lub ntsej muag kom dawb tau, tab sis lub tshuaj no pab tau rau kuv. Kuv lub ntsej muag lam zoo no, kuv lub ntsej muag nws tsis muaj cov thoj qhov, kuv lub ntsej muag tsis zoo tej tug niag, kuv tham qhov peb ne kuv mus sawv ntawm tej tug niag qhov peb khuj tsheej thaij, cov niag noj mov los yog hauv dej ze kuv tshuav ntuav kuv ntsej muag tsis ntsej muag zoo ntawd yom. Tab sis koj nug kuv tias kuv ntsej muag pob kab ntxaus, kuv tsis yog cov ntsej muag ua pob daim daws lwj dhia, lwm tus tsis xav tham kuv lub qhov peb, kuv tsis yog qhov neeg ntawd. Tiam sis nug yam li kuv hais nug tias puas dawb, kuv siv cov tshuaj no es kuv puas dawb, kuv yeej qhia ncaj nej tias cov tshuaj no ces kom zoo zoo yeej tsis zoo 100%. Kuv ntxuav muag tag nrho los ces kuv ntsej muag quav hnav yeej nyob pawg lug, tab sis kom kuv dub kuv tsis dub, kom kuv ua pob kuv tsis ua pob, kuv nyob pom kab tib li neeg thuab pais xwb. Ces cov tib neeg uas tias ub pog no mas niam muag cov tshuaj no, es niam qhuas tias zoo npaum no, haus cov tshuaj no mas niam dawb, noj cov tshuaj no mas niam loj, ho cov tshuaj no mas ntsej muag niam dawb, es niam muab cov tshuaj no rau mas caj niam siab, ua no qhov muag mas niam zoo nkauj. Es ua cas nws tus kheej pom kiag mas ub dab tuag tshaj. Cov neeg ua no xov nyiam nyiam niam tham lwm tus na, kuv qhia nej, kuv yeej nyuam qhuav hais tas na. Kuv lam muag cov tshuaj no xwb na. Muag cov tshuaj na, kuv siv mas kuv yeej siv thiab mas, tab sis kuv tsis tau tias yuav zoo 100% ne. Kuv lub ntsej muag yuav cuag mus nkaus nej, nej pom kuv tham qhov peb no tag yuav zoo npaum li tam sim no kuv tham qhov peb na. Ua neeg nyob ces zoo nkauj zoo ntawm cov qhov peb na, cov tib neeg zoo nkauj zoo xaim xaim na, luag tsis tham qhov peb li luag yeej zoo nkauj lawm na. Ho cov tib neeg uas tsis zoo nkauj ces tham qhov peb tshav daim lawv tsis zoo na. Ho cov tib neeg zoo nkauj tham na ces thaum nej pom lawv tham qhov peb lawv yeej zoo nkauj tsawv ces tus kheej los lawv yeej zoo nkauj thiab. Txawm lawv yuav dub lawv ua pob kab ntxaus lawv yeej muaj lawv qhov xav niam zoo nkauj yog. Ho tej tug tsis zoo nkauj ces txawm tham ua tshav daim qhov peb los yeej tsis zoo nkauj li no na. No koj nyiam koj hais xwb los yog koj, yog kawg mas nyiam koj hais xwb. Yog kas, yog mas Maiv Ntxawm li, tsis tuaj nyob hauv no tuaj kuv tog thiab mas yog. Hais tiag tiag los mas yog lwm tus hais tias qhuas tias tshuaj yog peb muag tshuaj dawb yog, yam li kuv tsis tau muag tshuaj dawb tab sis kuv qhia rau cov uas muag tias kuv haus peb haus cov tshuaj no peb lawv hu peb dawb li no. Koj xav tias, kuv xav mus yuav kiag ib koom los xwb mas saib kuv puas dawb. Koj xav dawb na, koj xav rog, koj xav yuag na, koj yuav tsum yuav luag tej tshuaj los haus plaub tsib koom no es muab cov tshuaj no qhab nyam rau koj lub cev kom nto hli no mas thiaj li zoo nkauj thiaj pom phuam ntau. Es yuav kiag ib tib koom los tib lub los siv xwb es yuav tseev kom luag tej tsiaj npas qhav kom koj lub ntsej muag zoo es peb niam yau es dab tsi, luag tej niam yau es tswv ntuj luag tej niam ua tau txua tau ntsej muag rau tib neeg los cas. Yog tshuaj tsis zoo ces, tshuaj tsis zoo ces hais lwm tus tias es nej cov tshuaj ko dag los tiag na. Yog dag xwb lawv tej clinic niam phaj dim tej niag tshuaj no tag nyiaj pua pua phav phav tawm lab niam muaj muaj lawv tej sij hawm tsheej hnub tsheej hli coj los mus ua cov tshuaj no coj los muag rau peb lawm hais tsis zoo tiag thiab luag thiaj li kab muag los mas luag thiaj tsis ntshai tuag ne, luag tsis ntshai mag nkuaj ne luag thiaj kam ua ne. Peb cov me qhab tham mab das xwb mas tsis ua cas tab sis mas luag li npaum li xav loj kiag na yeej muaj os yog luag yeej kab has tau tias yeej zoo tiag luag thiaj coj los muag na es koj tseem kab nug kuv tias puas zoo tiag mas cas nej lam dag xwb pob, cas lwm tus lam dag xwb pob. Yog ntshai mus koj ces tsis tas yuav xwb mas kuv yeej muaj ob peb tug lub qhab los sau ntawv rau kuv ces kuv yeej hais kiag rau lawv, kuv yog ib tug tib neeg kuv tau, kuv yog tus tib neeg los hais kuv tau tau, yog tus neeg hais dab tsi hais qhov zoo xwb vim rau qhov tej tug tias tsis tau kuv tias niam laj, xav tau koj li tshuaj tab sis mas koj li tshuaj puas zoo tiag mas cas nej lam dag xwb ne, cas lawv lam dag xwb ne, puas zoo tiag mas koj puas kam tias kuv siv kuv zoo no mas. Kuv tias no nyob ntawm tus haus xwb os. Es ib yam li tseem kab, tseem yog kuv mas yog luag hais, kuv tsis paub tias sawv tus neeg tib neeg xav tseem rov qab sau ntawv rau kuv tias es niam laj kuv mas kuv phem phem tshuaj mas saib nej cov tshuaj koj puas phim. Ces kuv yeej sau kiag ntawv tias o yog koj phem phem ces txhob siv tshuaj xwb os. Kuv hais li no ces nws nploj kuv li, kuv nplaj nws, nws nploj kuv li, li mas li hais nws nplaj kuv li. Kuv tias, nws hais rau kuv tias, nws hais kuv tias nej tshuaj tiag dag mas es tsam nej dag xwb ne. Kuv tias cov tshuaj no ces kuv kuj tsis paub nyob ntawm koj xwb tab sis mas yog xam lam ntawm kuv no kuv siv mas yeej zoo thiab mas. Tiam sis niam laj kuv lub ntsej muag mas phem phem tshuaj lawm. Ces kuv yeej kiag tias o phem ces txhob yuav tshuaj los siv xwb mog, ntxuav dej xwb. Ces nws muab kuv nploj kiag tag nrho tag nrai los sis ntawd nws ntxub kuv heev os. Ces kuv paub tias tam sim no cov tib neeg ntxub yus, yus yuav los ua me qhab tib neeg ntxub yus yeej muaj yom. Cov ntxub yus ces lawv yeej pib tab xoom qha rau yus li os tab sis kuv tsis khe phub vaj. Ua li kuv hais kuv yog tus tib neeg kuv muag khoom kuv muag tiag tiag xwb. Yog koj ntsej muag phim tshuaj koj kuj tsis txhob yuav tshuaj los siv xwb, kav tsij ntxuav dej koj yuav xav yog tias ntsej muag phim tshuaj na tsis tas pem yuav mus siv tej tshuaj los nkim sij hawm na. Nkim luag lub sij hawm es nkim ua li kuv hais cov tib neeg uas nws npam thij nws sau ntawv tuaj rau kuv tag no ces kuv tias ua cas kuv niam phem ua mus no kuv hais, ua cas yuav nkim kuv lub sij hawm nkim kuv qhov Messenger kuv pub rau koj sau ntawv haij rau kuv dab tsi. Nkim tshaj plaws. Cas koj yuav mob pim ua luaj. Xav hlub koj, cas kuv yuav mob pim los? O, kuv hais rau koj tias yog hais tias kuv lub pim, koj twb paub tias kuv lub pim mob mus no na, ces kuv xav tias koj yeej mob tshaj kuv lawm koj thiaj li paub lawm. Kha na kuv tus kheej kuv twb tsis tau lub xwm tias kuv mob pim na, tus tias xav hlub koj ne yom, kuv tus kheej kuv twb tsis tau lub xwm paub tias kuv mob pim na, es koj twb paub tias kuv mob pim ces koj kuj mob loj tshaj kuv lawm koj thiaj paub tias cov tib neeg mob pim coj thaj cas puas yog? Koj yeej mob tshaj kuv ces koj thiaj paub tias kuv coj thaj no ces thaj mob pim ces koj yeej mob loj tshaj kuv koj thiaj paub ne. Ho kuv mas kuv yog tus tib, kuv tsis mob pim ces kuv tsis paub tias hais lus li no hais mob pim, kuv tsis paub tias kuv los muag tshuaj los yog kuv hais no yog hais mob pim rau leej twg yom. Tab sis tus xav tias xav hlub koj tam sim no koj tseem nyob hauv no na yom, hais rau koj tias yog koj paub tias kuv coj thaj this no kuv mob pim no ces tej zaum koj mob pim, mob pim tshaj kuv lawm koj thiaj paub tias kuv mob pim a. Yog koj tsis nyiam kuv koj tsis tas pem los nyob hauv no nkim koj li fais, nkim koj li npav, nkim koj li xov tooj, nkim ub nkim no, tsis tas los mus saib tus tib neeg yus tsis nyiam yus tsis tas mus saib lawm yom, yog? Tus tib neeg yus tsis nyiam yus tsis tas pem yuav mus saib lawm. Saib lub laib xav lab kuv thiab, tus twg kuv tsis nyiam kuv tsis mus saib lawm ua li, tsis yog kuv lwj, tsis khaus kuv pob tw. Tiam sis yog koj paub tias kuv mob pim mas koj yeej mob lawm, koj yeej paub tias coj thaj this zoo li kuv no thiab, thaj this mob mob no na. Nej puas yog dab tsi no? Kuv tsis paub na, koj sau dab tsi tom qab, kuv kawm tag mus xij kawg tab sis tsis paub tej ntawd. Ntawd phas xas Askiv pob kuv tsis paub na, hais lus ntau mob pim ua luaj. Pog mob ej, yog koj yeej paub tias kuv mob pim kuv mob ej lawm ces kuv hais rau koj tias koj mob loj tshaj kuv koj thiaj paub tias thaj this li kuv coj no thaj this mob li os. Tus hlub kom xa koj mus na. 18, 18, 18, 18 os tus hlub. Tuaj tim kuv no wb mam mus. Ib me pliag muaj dab tsi wb mam sau ntawv Messenger yom. Koj hais yog mas niam laus. Koj hais, koj hais yog thiab hais lom zem ua luaj. Yog mas, kuv hais kuv tsis tau hais tias kuv hais yog, tab sis leej twg nyiam los nyob, leej twg tsis nyiam los mus, kuv tsis cheem. Phooj peb tsis yog phooj ywg, peb tsis yog xas nim kas, peb tsis yog viv ncaus, peb tsis yog phij noob, peb tsis yog niam txiv tij plab, tsis yog tib xeem, tsis yog tib tug dab, tsis khe, nyiam nyob nyob, tsis nyob los kuj mus yom. Tab sis nej los nyob hauv no twb tsis poob nyiaj li, los nyob hauv no saib dawb xwb ne, ces tus xav saib saib, Twb tsis xav saib tsuas xwb mas niam nyuaj. Nws twb hais rau kuv tias, nws hais tias xav hlub koj los nws hais rau kuv tias kuv mob pis os. Txog txij nws paub tias kuv txoj thab this no kuv mob pis ces nws mob loj tshaj kuv, nws thiaj paub thab this no mob pis. Tab sis mas xam las kuv mas kuv tsis paub mas, kuv tsis tau mob mas kuv tsis paub tias leej twg hais lus no hais lus mob pis os. Yog los mas me nub, nej puas yog cov kawm tiav tos tshuaj? Os, Vaj Lis Tsab, tsis yog, peb tsis yog cov kawm tiav tos tshuaj yom, peb yog cov me thib muag tshuaj xwb na, tsis yog cov kawm tiav tos tshuaj. Yog yog lawm Maiv Lis. Ua tsaug na, kuv yeej tsis nyiam koj li os, niag mob pis. Koj tsis nyiam kuv koj tsis tau pes los nyob hauv no ncig koj cov fais a. Thiab koj xav tias koj cem kuv mob pis yuav ua rau kuv mob siab, koj cem kuv mob pis lawm yuav ua rau lwm tus nyiam koj, lawv yuav qhuas koj thiab koj cem kuv mob pis lawm koj yuav kaj siab no. Ntuj, ua cas koj yuav mus khib kuv luaj na? Tej zaum kuv kuj muaj qhov zoo kuv xav, kuv tsis xav txog tias tib neeg mob pis li kuv no yuav nyuam mus nyob rau qib, koj mob siab koj yuav saib rawv, koj yuav sau ntawv rawv cem kuv na yom. Koj muab koj lub sij hawm coj los sau ntawv rawv cem kuv no koj na, coj mus khib seb koj yuav ua li cas koj lub neej thiaj zoo li lwm tus xwb, koj tsis tau muab coj los ua rau kuv li os, vim kuv yog tus tib neeg dog dig xwb. Txawm koj khib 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 kuv ti nkaus saum ntuj, khib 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 kuv laus ti nkaus hauv av los kuv yeej tsis muaj ib yam zoo pub rau koj li mas. Yog kuv muaj mob pis ces koj yeej tsis raws nraim saib kuv li os, tej zaum koj nyiam nyiam kuv koj thiaj li raws nraim saib kuv, sau ntawv cem kuv ne. Thiab koj paub, koj yim cem kuv ces ua rau tib neeg yim xav caum kuv, vim rau qhov tias cov tib neeg nyob online no mas yog hais tias hais txog dab, hais kiag lawv tham tias o yuav ua li no thiaj tau nyiaj los yog yuav ua li no thiaj tau nyiaj no mas tib neeg lawv tsis xom cai, tab sis yog hais txog dab sib ceg mas tib neeg mas siab coob tshaj plaws li yog. Koj yim cem kuv mob pis mas tib neeg yim caum kuv coob xwb, ua tsaug xwb, ua tsaug. Yog tias kuv tsis paub koj tab sis tej zaum koj kab cem kuv mob pis tej zaum koj paub kuv zoo yom. Yog tias koj xav tias koj zoo tiag tiag na los yog koj xav paub tias kuv mob pis tiag tiag na, koj kuj tawm toj nab toj tas tuaj txog ntua ntawm kuv tsev los yog kuv tham toj nab toj tas es ntawd mas hais tias kuv mob qhov twg qhov twg, kuj sau qhov ib mus txog qhov 20 tias mob qhov no qhov no qhov no qhov no no, koj twb mob li kuv no thiab koj thiaj paub li no li no li no no mas thiaj li tej zaum kuv tseem muaj qhov zoo rau koj, ua tsaug uas kuv tseem muaj qhov zoo rau koj caum kuv, sau ntawv cem kuv mob pis. Koj hais tias koj ntxub kuv tab sis mas tej zaum koj nyiam nyiam kuv koj thiaj saib rawv kuv, saib koj yeej saib rawv hauv no na. Koj yeej nyob rawv hauv no saib kuv cem kuv es kuv thiaj tias o, tej zaum kuv tsis paub koj tab sis koj paub kuv zoo yom, ces koj nyob hauv no saib rawv ces koj cem kuv mob pis, koj tsis nyiam kuv tab sis kuv yeej paub tias koj nyiam kuv koj thiaj li saib rawv kuv cem kuv xwb. Txawm nws hais li ko ces khib nws twb yog yuav tuag os nub. Yog mas mob nws siab, yog li kuv hais, kev thij os kuv tsis tshua muaj khuam kheeb rau lwm tus lawm, thaum kuv yeej nyiam phoj rau hauv Face tias yog leej twg xav ua xav tus rau kuv los xav ntxub kuv es xav ua li cas kuv kuv ploj ntais no ces tsis tau koj khib tau, xam las ntawm kuv lwj laib xav lab xwb, kuv tsis xav. Koj mas heev tiag tiag li os na, yog leej twg tseem yuav tau thiab ces kawg tuag xwb os, txhob tham pog no na, leej twg yeej tau ais tag li. Ho, los kuv hais rau koj hais tias yeej tsis muaj ib tug txiv neej twg lub qhov muag dig yuav tau lam tau lam los xuas kuv yuav, yeej tsis muaj ib tug txiv neej twg qhov muag dig los yog ruam lag ntseg tsis paub kuv es lam tau lam los yuav kuv ua poj niam na. Tus tib neeg nws txaus siab los mus yuav yus los yog liov los mus tham yus los yeej muaj qhov muag, yeej muaj pob ntseg, luag yeej pom tias koj yog tus tib neeg nws xav zoo li cas koj coj li cas kom thiab koj yuav mus tau mus yog luag ib tug poj niam los yog lwm tus yuav yuav kuv mus yog luag tej ib tug poj niam na, luag yeej tsis tau lam tau lam yuav kuv na. Luag yuav tsum paub tias kuv yog tus tib neeg zoo li cas, kuv tham nab zoo li cas, txawm kuv tham nab tsis zoo niam txiv txom nyem, kuv yog tus neeg poj laib kav li, li koj hais tias tau lwm tus tau txhij kuv los kav liam, cov nws nkag siab kuv, kuv nkag siab nws, nws thiaj xav yuav kuv na, nws muaj tus twg lag ntseg thiab dig muag tias lam tau lam xuas poj niam yuav na. Cas ruam li, tus xav hlub koj, kuv xav tias koj cem tias kuv, koj cem tias ob tsi kuv heev tiag tiag. Kuv yeej hais paub tias kuv heev mas, kuv lub qhov ncauj kuv yeej heev, kuv yeej tias yus ua me qhab nyob yus hais lus yus nyab yus nyab no xwb. Nws cas muaj leej twg xav mloog na, tsis hais lus nrov nrov plhas loj li loj mas plhas loj li loj mas tib neeg qhuav nyob nyob xwb, nws muaj tus tib neeg hais lus ua nuj nib nuj nib nuj nib na. Yuav mus ua tau me qhab tau li cas, koj hais tias kuv heev tiag tiag puas yog? Ua tsaug na. Tab sis kuv hais rau koj tias leej twg yuav ua kuv poj niam, leej twg yuav cas dig muag theem qhab ne, lag ntseg theem qhab ne yuav tau lam xuas yuav kuv ua poj niam na es ces tes xuas kuv piav ces yuav kuv na. Hais tsis luag hais tsis yuav saib kuv, saib kuv yog tus tib neeg puas yog neeg khwv noj khwv haus, kuv puas yog tus tib neeg nyob zoo li cas los yog kuv niam kuv txiv zoo li cas los yog kuv puas yog tus tib neeg ua noj ua haus, kuv yog tus tib neeg zoo li cas, luag hais tsis tau xaiv li no luag mam yuav poj niam mas niam muaj tus tib neeg nyob ntiaj teb no ruam, qhov muag dig lag ntseg tag ces lam tau los mus xuas tej tug neeg tej yuav qhab na tej tug kav liam nyob hauv hab na es twb tseem muaj tej tug neeg zoo yuav coj los mus es Es ua poj niam lawm na, es li kuv no xwb tsis tau yog muab piv os. Es xav hlub koj, xav tias koj kav tsij, yog tias koj hais tias kuv muab piv na koj kav tsij tsom teeb, saib koj ob ceg, nrhab koj ob ceg, ces npleg mus yaim tib nplaig tag nrho koj hlo quav seb koj thiaj paub tias qab los tsis qab thiab koj thiaj paub hais tias nws zoo li cas na yom, tias muab piv li cas koj mus cem lwm tus. Tab sis kuv hais rau koj tias koj lub sij hawm koj coj los cem kuv na, koj cem cem kuv ces tib neeg caum kuv coob xwb na. Kuv hais lus no nej txhob tias kuv hais lus lim liam yom, vim qhov kuv teb tam khuam cing xwb, kuv yeej hais tias kuv yog tus neeg hais lus tau tau. Kuv tsis txaj muag na yom, kuv tsis txaj muag yom, ib yam li ob hnub no ib muaj ib co tib neeg los muab kuv li duab coj mus tso duab cem kuv tias kuv mas niam yog niam ntiav mas ua npaum no. Kuv yeej kam hais rau kuv niam tias ob daim duab ntawd yog kuv daim tiag, tiam sis mas nws muaj ib tug neeg twg, yog tias nws muaj peev xwm tiag na, nws muaj khuam kheb no kuv tiag, nws muaj peev xwm tiag nws yeej tuaj hais kuv lawm na, tuaj cem kuv tom vaj tom tsev. Yeej tuaj hais rau, ib yam li kuv niam lawv nug kuv na yom, yeej tuaj hais rau nej paub kuv nyob qhia nej na, es no lawv tau lam muab tej duab coj mus tso hauv Face no xu caij os. Kuv hais rau nej tias leej twg cem kuv, leej twg muab kuv tej duab coj mus tso hauv Face cem kuv muab pim npaum ub npaum no, kuv qhia rau nej tias nej txhob xav tias kuv yuav mob siab, nej txhob xav tias nej ua li koj rau kuv nej yuav zoo siab. Koj mus ua rau lwm tus tag nrho koj niam luag tej siab nrov nrov, koj mus ua rau lwm tus mas koj tos ntsoov saib nws puas ua cas rau koj, es nws sau ntawv kiag ib qho mob kiag rau koj los yog xav tias nej twg ib yam li koj cem kuv tam sim no puas yog, ces kuv los teb koj, koj puas xav koj puas zoo siab yog kuv teb tej qho mob koj ces koj haj tsis xav hu sib law mas xav ruam xav xuas riam hlais koj caj dab tam sim ntawd koj los xwb mog. Ua li thaum ob hnub ntawd kuv li duab na yom, lawv cem kuv, kuv li viv ncaus lawv xa tuaj rau kuv na yom. Kuv tias tsis tas poob siab, txhob txwm kuv twb tsis ua lus li ces nej kav tsij nyob twj ywm xwb los mas, khe tsis. Li kuv no nim muaj tham nab zoo zoo qhov twg na, koj xav koj cem kuv li koj kuv yuav muaj siab, kuv twb tsis muaj tham nab zoo qhov twg na. Kuv niam kuv txiv neeg pab xav xu ua liaj ua teb, niaj hnub khawb qos ua liaj ua teb, niaj hnub mus teb nrad los tsev tsaus ntuj pw noj mov pw. Kuv niam yog tej tug niag ntxhais nom, tej tug niag dab tsi, neeg es muaj muaj meej mom es kom koj cem kuv na, es kom lwm tus yuav mus hais kuv yuav puas kuv lub koob npe na. Kuv yog neeg ua rau dib li koj hais, kuv yog poj laib, kuv yog neeg liam xwb ces koj yim cem kuv ces kuv yim teb tam khuam cing lawm. Kuv niag los twb tau aim koj lawm, kuv kiag los twb tau aim koj thiab, kuv cov phooj ywg los yeej tau aim koj npaum li lawm, muab pim tiag tiag li os na. Ua, kuv xav tias yog koj yog ib tug txiv neej na, koj yeej tsis los mus cem kuv tias koj tau aim kuv na, pob txaj muag, yog koj xav tias koj tau aim kuv, pob txaj muag lawm. Lawv koj xav tias yog kuv liam no, yog koj tias koj tau aim kuv na, koj liam npaum nkaus kuv, koj puas tau hnov kuv txoj nkauj tias laib ntsis laib? Yog koj tias koj tau aim kuv, koj liam npaum nkaus kuv na. Tsis tau muaj ib tug poj niam qhov twg es yuav cia li nqa pim rau txiv neej aim na puas yog? Txog txij yog tias koj tau aim kuv, ntshe koj ntxias lawv koj twb liam liam txoos nkaus na mas koj thiaj tau aim as, tab sis kuv paub tias koj yog tus poj niam xwb na. Koj ib cev npleg mus tib plawg koj hauv quav, saib hnov qab li cas ces koj mam rov qab tuaj sau ntawv cem kuv na. Kuv tsis nplaj koj, koj yuav rub kuv cov duab, koj yuav rub kuv cov video coj mus cem cas kav tsij mus rub. Tab sis kuv qhia rau koj tias kuv ntes tau ib tug, kuv ntes tau tus tib neeg uas tso kuv li duab dab tsi ntawd los tam sim no nej txhob xav tias nej muab cov duab coj mus tso na, tib neeg yuav ruam saib tsis tau koj, vim tam sim no peb muaj lab npaum nws qhaub tau nws nrhiav tau koj lawm na, nws txhob ntau koj qhov chaw nyob na. Es koj xav tias koj yog tus txiv neej no, yog koj yog txiv neej koj tau aim kuv lawm na, koj puas paub tias ntshe lawv hais tias laib ntsib laib, koj yeej liam xwm nkaus kuv thiab mos. Li kuv nyuam qhuav tas yog lom zem tshaj li os. Tsis kav los yug yus neeg zoo los yus yeej tau neeg zoo. Yog los mas yus neeg zoo ces yus yeej tau neeg zoo tiag tiag li mas. Ua li kuv hais lwm tus lawv ntxub yus, pom yus tshuav ntau qab nyuag los phij rau yus xwb los yus tsis care. Paub yus tsis tau mus nyiag nws nyiaj noj, tsis tau mus thov nws nyiaj siv ne, yus nyob yus, yus niam yus txiv txom txom nyem. Ua li kuv hais coj ntxub ntxub kuv, koj yuav cem kuv rau txhua leej txhua tus tias kuv mas niam yog poj laib nws kho pim leej twg tau aim kuv tau txiag kuv. Tab sis yog tias tus txiv neej twg tsis tau txiag yus na, es nws kuj tias ua xav mus sim thiab tiag, yeej npaum li koj hais na. Mas nthi koj cav mus cem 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 kuv mas cav mus ntsib kiag tus txiv neej lawv nyiam kuv lawv, yuav kuv ua poj niam kuv tau neeg zoo seb koj yuav ua cas. Ho xav tias yuav muab kuv cem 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 rau no, kuv tham nab twb tsis zoo na es kuv yuav cas txaj muag na, kuv hais tsis hais tau xwb los mas. Nej sim saib mas, nej hais tias xav hlub koj no na, nej paub tias nws lam cem cem tias nws ntxub kuv tab sis mas nws mas saib rawv kuv mas nws mas cem rawv kuv tiag. Tej zaum tus tej no peb sib ntsib tej zaum kuv tsis pom koj tab sis tej zaum koj pom kuv koj yuav paub kuv yog. Ua tsaug ob phav tawm leej neeg yog ne, kuv twb hais tias koj txhob cem cem kuv, koj cem kuv mas tib neeg saib kuv coob tshaj plaws li os. Hais tiag tiag xav ua koj thiab yog, hais tiag tiag xav ua koj thiab yog. Koj qhov tus tias kev tsis lauj los tab sis koj tias koj xav ua sau kom nyob nyob na, yog tias sau lus phem rau kuv na yom, kuv hais rau koj tias kuv yog koj tug neeg dog dig xwb, koj tsis yog tug neeg dog dig, kuv yog tus dev xwb, koj tsis yog tug neeg dev, koj cas tau aim kuv lawm. Niam laus koj zoo nkauj dua hauv na lawm. Los ua tsaug ntau na, kev zoo nkauj lawm ces yog ntawm peb teem tua yom, teem tua nyob hauv nees no ces phab vaj lub niag koob ntawd ces saum tes yog ua cas kuv pheej muab thauj rau lub niag koob ntawd thiab yom. Lub niag koob ntawd ces vam sij tias nws rub rub kuv lub ntsej muag na ces ua rau kuv lub ntsej muag nws loj loj o o rog rog ces ua rau kuv txawv yom, tab sis pom tus kheej no ces kuv me me yom thiab lawv rub tau kuv siab siab tab sis lwm tus pom kuv tias ua cas kuv qi taub loj li li no na yom, tab sis kuv yeej qhia nej tias koob rub rub kuv ces kuv loj siab thiab kuv rog yom, tab sis mas pom kuv tus kheej no ces kuv me me hais thiab li ntawd na yom. Koj cov nkauj, koj cov kaus hniav zoo nkauj kawg. Los ua tsaug ntau ntau na. Nyob hauv no nej pom zoo zoo nkauj xwb tab sis mas yog ntsia tom tseem no kuj ib tug siab tug qis thiab na. Koj hais yog kawg li. Ua tsaug rau cov paub paub kuv qab tshob na yom. Ntsej dej Paj Dib, Paj Ci, tsheb kuv li no mus rau tom koj li seb, nej paub seb yom. Leej twg yuav ua cas paub kuv tham nab zoo tshaj plaws npaum li cov tib neeg es nyob koom zej koom zos es kuv yug tawm plaws los na. Leej twg yuav ua cas paub hais tias kuv yog leej twg, leej twg yuav ua cas paub hais tias kom nthij kuv yuav nyob rau cum no es kuv yog ib tug poj niam nws zoo li cas los yog kuv yog ib tug ntxhais zoo li cas, kuv yog tus tib neeg zoo li cas npaum li tus tib neeg es nyob koom zej koom zos es pom kuv yug los los yog nyob thaum me loj mus na yom. Nyob hauv ncees no es ua phooj ywg nyob tej no mas tias ua pog no kuv paub ntshai, pog no mas nim no no no. Tab sis ua cas thaum ub kuv tsis tau nrov, nej tsis muaj tus qhuas tias, es nej tsis muaj tus cem kuv muab piv, tsis muaj tus hais tias kuv niam zoo npaum no. Thaum ub ib nyuag nrov tuaj los yog hu nkauj kiag tuaj mas sab ntawd nej pog no mas zoo li no zoo li no yom, tab sis peb tsis care. Vim rau qhov tias nws tsis zoo li yus, nws muaj mob sib rau yus xwb. Nws twb nyiag nyiam koj xwb os nws thiaj hais koj yog mas nws yog hais peb yim lom zem yom. Niam hluas, koj hais tias yog nws tsis muaj nyiaj tiag txhob npau suav nws tau no thiaj khib nws mas. Yog Zuag Lauj, kuv tsis xav hais li ntawd, phab vaj kuv xav hais li ntawd tsam me pliag lawv ho muab kuv txiav mus piv kiag rau niam laus Maly Kws yom, niam laus Maly Kws twb hais hais li yom, ces tsam pliag nws muab kuv txiav lawv txiav kiag mus rau ntawd ces kuv phim kiag pab ntawd na yom, qhaub kiag keeb ntawd ces kuv nrov ces cov tib neeg tsis muaj hauj lwm ua na. Tab sis mas kuv yeej hais ncaj mas, ces tias kuv ua li kuv dev, kuv thiaj tias yog koj tsis yog dev koj thiaj tsis tau aim kuv lawm. Kuv hais tiag tiag mas, lawv tus cem kuv tias kuv yog dev, kuv thiaj li tsis paub txaj muag, kuv tias yog koj tsis yog dev koj tsis tau nrog, koj tsis nrog kuv tham. Koj tsis yog dev koj tsis paub kuv tej lus li mas, tab sis yog tus txiv koj twb paub kuv tej lus, koj yog dev yam kuv thiaj paub kuv tej lus li yam nkaus xwb. Nej nyob tsis muaj ib tug zoo tshaj ib tug, hauv ntiaj teb tsis muaj ib tug npaum li xum tshaj ib tug na. Noj cas kiag tias ib tug huab tais es kav lub tag nrho lub teb chaws Nplog no los hais kiag nom Nplog na yom, luag twb tsis npaum li xum cai na, es yuav cas npaum li xum cai lawm. Ces peb yog neeg nyob ces hais tsis muaj qhov phem qhov zoo thiab los mas, tus nyiam yus los kuj nyob, tus tsis nyiam yus los kuj li ob tes lawv leej li. Yus yog me qhab lawm yus nim zoo los hais lus ua nyuj nyib nyuj nyib, kuv twb tseg lawm thiab, tsis tseg mus rau koj tus thiaj muaj neeg los coob. Ua me qhab es hais lus ua nuj nib nuj nib es niam tau muag lawm thiab es yuav nrog luag tej sib ceg niam ua nuj nib nuj nib es li yog kuv lam tau lam hais tus ntej kuv tsis tuav tus npe na yom, kuv mus saib ib co laib mas twb yuav mus muab lwm tus cem tab sis mas tseem tias nyob zoo, hnub no kuv xav los hais, niam hais cuag li no sawv zeeg. Meem qeev tiag tiag, yuav tsum hais no mas lwm tus mloog mas thiaj tha cai os. Nyob zoo tus lus, nyob zoo Paj Nyiaj, nyob zoo na. Nyob nyob cas koj cia li los, cas koj yuav hais haib ua luaj na. Kev tsis lauj los dab tsi lauj yom. Kuv tsis tau hais haib haib yom, tab sis qhov no mas yog kuv hais ความจริง na, yog kuv hais ความจริง yom, kuv hais qhov tiag tiag xwb. Kuv tsis tau qhuas tias kuv yog neeg muaj nyiaj muaj tham na, kuv mas nim yog hauv ntej kuv lub, kuv mas nim muaj nyiaj keej npaum no, kuv yeej hais kiag tias leej twg yeej tsis paub kuv zoo npaum kuv niam kuv txiv, leej twg hauv lub ntiaj teb yeej tsis paub kuv zoo npaum kuv tus kheej. Kuv liam kuv yeej paub tias kuv liam, kuv tsis tsim txiaj kuv yeej paub kuv tsis tsim txiaj, kuv tsim txiaj kuv yeej paub kuv tsim txiaj, kuv ua dab tsi kuv yeej paub kuv tus kheej. Leej twg yuav cas paub yus tus kheej zoo npaum yus tus kheej. Nej tus poj tab no kuv tias, kuv mas lim lim mas yog tias leej twg tseem yuav kuv tau poj niam thiab mas, es nim yuav tsis tau zoo kuv tag, yuav muaj tus ruam twg yuav lag ntseg dig muag yuav ces tes xuas yuav kuv lawm. Los muag tsuag li koj muag mas tau muag zoo heev li os Ntsais. Tsis mas, nej paub tias Cov tshuaj no na leej twg xav ua tau them no ces tsis yuav ntawm kuv los mus yuav tim Maiv Thoj tau na. Ho tuaj yuav ntawm kuv xav muag los tau yom, tab sis kuv qhia rau nej tias yuav tsum yuav tshuaj yam me kawg nkaus, nej yuav pab tus them twb yog 10 lub na, 10 lub rau saud na yom. Kuv muag thaum tag pis maij no los xwb kuv muag tau, kuv muag tag 100 tawm lub tshuaj lawm, cov tshuaj no xwb os. Kuv muag tag 100 tawm lub lawm na, kuv qhia rau nej na. Ces lwm tus tias kuv muag tau tsis tau los kuv kuj tsis paub thiab yom. Tab sis noj cas tias kuv nkees muag tshuaj lawm kuv cia li tsum lawm xwb na. Yog tias kuv xav muag tshuaj na kuv nqa, kuv pab yuav tshuaj ib zaug 10 tawm 20 tawm 30 lub los txog twb tsis tau tau ntau thiv kuv muag tag nrho du lug. Kuv zoo li no kuv tsis muag xwb, kuv muag ces yeej tau thiab. Vim rau qhov tias tshuaj los ces ua li kuv hais koj tsis tsam pes ntev koj yuav tuaj qw ib ob txhua txhua hnub lawm ces kuv tias ua cas tsis pom kuv tuaj laib nyob laib muag khoom tas li yom. Kuv tshuaj los zoo tsis tsam pes koj yuav mus qw ib ob txhua txhua hmo txhua txhua hnub. Luag yuav luag yeej txawj sau ntawv tuaj nrhiav koj lawm na. ຄົນເຮົານີ້ບໍ່ມັກຄວາມຈິງເດີນ້ອງ ແຕ່ຄວາມຈິງນີ້ຄືສິ່ງທີ່ບໍ່ຕາຍ. Yog lawm mas, yog lawm mas, yog lawm mas, peb ua neeg nyob no ces tib neeg lawv yeej tsis nyiam zoo tsis nyiam qhov tiag li mas yom, tab sis lawv yeej nyiam dag yam li kuv hais tias ua neeg nyob no koj tsis, li pas tas kuv tseem hais tias peb me qhab peb tsis tau tias peb yuav mus hais lus. Kuv tsis tau hais rau lwm tus tias kuv hais yeej yog, kuv yeej hais tias neeg nyob yeej hais yeej muaj qhov yuav hais dag thiab mas yom. Tab sis mas ua li koj hais yom, txhua tus neeg nyob hauv ntiaj teb kuv los ruam ib yam nkaus lwm tus, kuv tsis txhob mus cem tus ruam, kuv ruam ib yam nkaus li thiab. Yog lwm tus lawv mus hais, lawv muab hais qhov tseeb coj los mus hais ces kuv twb tsis xav tau lawm ne yom. Ces lawv muab qhov dag coj los mus hais ces kuv thiaj li ntum tau kuv lub siab mus lawm na, mus yuav tau lawv li khoom los yog mus tau mus ntseeg lawv lawm na. Ces qhov no na kuv tsis tau cem lwm tus ruam, kuv cem kuv tus kheej kuv ruam, kuv ruam thiaj mus ntseeg thiab yom. Ces peb ua neeg nyob no mas yam koj hais yom, nws txhua txhua cav txhua yam nws tsis yog tias yog koj mus hais qhov tseeb xwb nws yeej tsis zoo. Laib mas yeej haib tshaj li rau siab hais ntxiv na. Kuv yeej yuav nyob yom, vim rau qhov tias ntev ntev kuv mam los nyob laib ib zaug xwb ces kuv yeej yuav nyob yom. Tab sis yog tias leej twg tsis nyiam no ces tawm mus tau na. Kuv nyiam koj hais lus, hais lus lawm koj puas kam Messenger rau koj hluas nkauj? Tau na, kuv tsis tau muaj txiv, leej twg xav hais lus zoo xav ua phooj ywg rau kuv, xav cog phooj ywg tau, sau ntawv Messenger tau yom. Tab sis yog tias leej twg xav nrhiav teeb meem xav sib ceg no ces kuv qhia tias kuv tus Fev no tsis yog Fev sib ceg thiab, kuv Messenger tsis muaj qhov chaw vaj yuav nrog twg sib ceg. Tab sis leej twg xav ua phooj ywg zoo tau, txawm ua phooj ywg tau es kuv ho tsis haum koj siab, kuv ho tsis zoo li qhov koj xav tau los peb ua phooj ywg ua nkauj muam nrog luag mus yav tom ntej los yeej tau na. Koj puas hu nkauj lawm ne no? Kuv kuj tseem hu tiam sis mas ob peb hnub no ces YouTube coj lub nruj ces peb tej YouTube tsis ciaj sia li lawm ces peb thiaj li dab tsi tsis tau ua nkauj tawm thiab na, tab sis tej zaum yeej tseem yuav ua tawm thiab os. Nyob zoo cov los lawv qab na, zoo nkaus tam sim no tshuav 100 tawm leej neeg lawm xwb. Koj mas hais lus tau los ze. Ua tsaug Nkauj Lig Xyooj, ua tsaug na, ua li lawv hais tias ua tsaug nej tseem paub paub kuv qab tshob thiab yom. Li puag ta ib co ntawd kuv tias, ua cas kuv lub mis loj yom, ua li Nkauj Lig Hawj txoj nkauj tias tau kuv ho xov los vim kuv zoo. Kuv zoo cas pheej tsis muab coj los xov, pheej tsis muab coj los thau coj los siv, pheej muab zais ua dab tsi yom. Tau kuv tsis nco qab teb li ntawd rau tus hais tias xav noj mis, kuv xav teb, tam sim no kuv tsis nco qab na. Kuv xav nrog koj sib ceg na. Tus kev tsis lauj, yog koj xav nrog kuv sib ceg yog kuv coj tias kuv tsis muaj sij hawm li os. Qhab nam dab tsi tsis yog, qhab nam tham xov tooj nrog luag nrog kuv twb tsis tshua khoom lawm na, tsis tshua khoom, twb tsis tshua paub nrog lawv sib tham lawm na, kuv cas paub nrog koj sib ceg li. Hais txog lawv sib ceg ces kuv tsis keej li na, tab sis mas hais txog tham kev ua phooj ywg, tham txog kev phooj ywg thiab tham txog kev khwv noj khwv haus pab los yog tham txog kev hluas nkauj hluas nraug li no los yog kev ua phooj ywg ua nkauj muam nraug nus li no tau na. Kuv tsis yog hluas nkauj, kuv tsis tau muaj txiv, kuv muaj 21 xyoos yom. Tab sis mas yog hais txog sib ceg no ces kuv tsis nrog leej twg sib ceg vim rau qhov tias kuv lub sij hawm tsis yog sij hawm sib ceg na. Kev thiaj yog kuv los nyob hauv ntiaj teb no ib xyoos no tsis muaj pes tsawg hnub, tsis muaj pes tsawg hli rau yus nyob na. Yus twb ua tsis tau, tsis ntev twb tag ib xyoos los twb ua tsis tau dab tsi na, kuv tsis muaj kuv lub sij hawm coj mus nrog leej twg sib ceg. Qhov twg lawm na thaub? Nyob qhov twg lawm na? Nyob tsis tshua tas mis xais thiab os. Thaj nyas khwv ngas the ơi. มัดการแต่งหน้าแบบเอื้อยเลย ขอบใจเด้อ. Kuv mas kuv yeej teem, kuv yeej yog ib tug tib neeg nyiam teem tua yom. Teem li no ces lawv hu tias teem li hluas nkauj, ho tej zaum kuv kuj nyiam teem li me nyuam ntxhais thiab vim rau qhov tias yus laus lawm ces yus kuj xav ua hluas nkauj thiab na. Txawj hais lus heev li os. Yog mas, hnub koj muag khoom nyob pem ko na koj yuav tsum txawj hais lus na, peb ua me qhab yuav tsum hais lus thiab yuav tsum siv kas hais lus coj los mus muag khoom thiab. Yog tsis yog ntawd yus muaj qhov kas npos cai los yog pheej muaj qhov tsis tawm los hais lus, yog tsis tawm los lawv hais tias yus tsis tawm los paj phem tham na yus tus kheej tiag tiag ntawm yus tus kheej na ces yuav ua rau yus rub tsis tau lub qhab na. Koj twb pom xeeb yog ib tug me qhab loj nyob rau pem Npoj Kev, koj yuav tsum tau tawm los hais lus. Muaj tseem li kuv hais hais muab qab tas na. Koj hais yog lawm, yog heev lawm, yog mas yog niam hlob Kij yom. Lwm tus lawv tsis paub kuv zoo li kuv tus kheej, lwm tus yeej tsis paub kuv li cov nrog nrog kuv nyob ib zaug ib zaug na. Zoo nkauj tshaj li, ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau nej cov nyiam kuv uas sau ntawv tuaj qhuas kuv na. Txawm kuv muab tsis tau yam dab tsi rau nej los kuv kuj thov kom nej ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab ntsib rau tus hlub hlub nej na. Tus niam laus, koj hais tau yog tshaj plaws li lawm. Ua tsaug ntau ntau na, nyob zoo na, nyob zoo rau nej os. Zoo nkauj heev los kuv nyiam koj deb deb ncauj. Ua tsaug na, kuv tseem xav tias ua cas ntuj tsis tig koj diav rau kuv, kuv lam muab nyiaj los kuv xav mus hlais kuv deb deb ncauj kom me tab sis mas yog nej tseem pab kuv nyiam no au li no xwb yom. Yog los kuv nyiam koj hu nkauj es koj puas hu nkauj lawm no? Kuv tseem hu thiab os, nej txhob tau maj tag kev cia siab no, ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas hais kas lees cai rau kuv thiab yom, kuv tseem yuav hu thiab os. Hais tau yog heev li os. Tus hlub, nyiam koj zoo nkauj heev li os. Ua tsaug ntau. Yog mas, tus hlub, yog peb yog me qhab na ces peb yuav tsum paub hais tias peb hais lus peb yuav tsum paub hais os. Yus tsis cas pes yuav mus, yog koj li tshuaj zoo lawm koj tsis cas pes yuav mus tias kuv li tshuaj mas zoo npaum ub npaum no. Tab sis mas yus yuav tsum hais tham dab qhov tiag tiag, nyob ntawm koj haus thiab koj puas txaus siab yuav, lub twg yuav pes tau them los pes tau, yuav tsum yuav 10 lub nce mus rau saud. Muag koj yuav muag li cas los muag, tej zaum koj muag koj pes tau them ntawm kuv lawm na, txawm tsis pes los kav liam, yog kuv paub koj nyob rau lub zos no ces qhov twg muaj lub qhab lawv hais rau kuv ces kuv yeej kom koj xa tshuaj rau xwb na. Kuv tsis cas pes yuav mus sib nyob nqi sib nyob nqi sib hais sib hais, los yog sib ceg sib ceg li no yom. สวยมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบใจเด้อ nyob zoo nyob zoo na. Ho kuv saib tam sim no twb yog 8 moos os, 8 moos los ntshe kuv yuav ces nej mus lawm, tus tib neeg puag ta yog 200 tawm leej neeg, tam sim no tsuas yog 96 lawm xwb. Thwm thiab tsis coob yom. Ces nej yuav tsum siv lub idea na yom. Idea peb kev muag tshuaj los hu nkauj tau zoo heev, kuv nyiam heev os, ua tsaug ntau ntau na. Peb kev ua me qhab no mas yeej muaj tej tug nyiam yus, tej tug lub qhab lawv nyiam koj, tej tug lub qhab tsis nyiam koj, tej tug lawv nyiam koj lawv kuj xab khoom ntawm koj, lawv kuj mas hais lus rau koj, qhia tshais rau koj mus, tej tug mas qhia tej pem tej nrad rau yus mas yuav tag nti tag nrai mas yus caum lawv mas tshav ntuj kub los kub, tsuag los ntxuaj mas yus mas hiav tag li, yus yog me qhab yus twb tsis muaj sij hawm los mus tu yus lub ntsej muag na. Ua li kuv hais kuv cov tshuaj no kuv muag tej zaum tau ib lub hlis ntawd thiab, rau qhov tias kuv pib muag no mas kuv yeej pib muag thaum lub 4 hlis vas thib 10, thaj tsam 12 13 ntawd na yog kuv pib muag, tab sis thaum ntawd kuv tsis tau li muag. Kiag pib maij tag nrho ces kuv mam los tab cai muag ces kuv yeej muag thaum pib maij tag nrho los mus rau lub 5 hlis no ces kuv muag tau yog 100 tawm lub lawm yom. 100 tawm lub lawm ces kuj ua rau kuv kuj ntseeg tau tias kuv kuj yog ib tug me qhab uas los yog kuj muaj cov lub qhab uas lawv hlub kuv thiab yom, kuj muaj kuv cov fan club los yog kuv cov txheeb neeg xwb ze los yog cov tib neeg hlub kuv nyob om tua om qha ntawm kuv tus kheej no lawv hlub kuv, lawv kuj pab kuv tshaj plaws li thiab lawv pab kuv tsuas kuj tias kuv muag tau 100 tawm lub. Yog tias peb lam muaj ib qho zoo lam li lawv ib co tias muag tau 100 1000 tawm lub tshuaj no yuav tau li ub li no no mas kuv xav tias tej zaum kuv twb tau lawm tab sis mas twb yog peb tsis muaj qhov li no na yom. Tab sis yog tias leej twg ho xav hais tias ntsej muag ua pob ntsej muag hiav los nej xav, nej kuj hais kiag tias vaib cai rau kuv thiab no los kuj yuav peb li tshuaj paj txiv duaj, tsis yuav ntawm kuv los yuav ntawm Maiv Thoj los tau. Pem ob Npoj Kiaub peb kuj muaj tus theem yom, pem Npoj Kiaub ces muaj tus hu tias Seev Lis no, Seev Lis Lis os, nej pom tus S E Lis Lis tom qab no yom, ces nws yeej yog nyob Npoj Kiaub ne yom, tus theem loj nyob rau pem los thiab. Leej twg xav yuav xab npum yog nyob rau Npoj Kiaub no ces yuav tsis yog xab npum, tshuaj pleev ntsej muag, ces nej mus yuav ntawm tus S E Lis Lis, tus Seev Lis no no, nws muaj nyob rau Npoj Kiaub ho nyob rau pem Noo Hais los kuv kuj muaj, dab tsi ntawd kuv kuj muaj ib tug tus theem thiab nyob rau pem thiab. Xam Nws los kuv kuj muaj ib tug Paj Ci Thoj, ho los Hab Npas los peb kuj muaj tus theem nyob rau thiab. Yog tias nej leej twg nyob rau cov no no los nej xav yuav cov tshuaj ntawm no no los nej kuj sau ntawv tau rau kuv, kuv mam qhia peb cov tus theem no rau nej mus yuav tshuaj los tau, lawv xa rau nej na yom. Ho yog tias kuv no ces yog tias nej tuaj yuav ntawm kuv no ces ib lub xwb no ces kuv nyob hauv Mias no no ces kuv yeej hais tias kuv xa rau nej kawg tab sis mas kuv ntshai tsam pliag nws hnyav nqi xa rau nej na, vim rau qhov tias nqi xa no txog ib lub luaj no los xa ces yeej peb plaub caug phav lawm ces nej yeej poob pev me ntsis lawm thiab yom. Ces yog nej nyob deb, nej nyob rau cov twg nej tias toob kas tshuaj no ces nej sau ntawv tau rau kuv es kuv mam li neb nam kuv cov tus theem rau nej yom. Ho peb kev muag tshuaj no ces yog tias leej twg yuav tshuaj ntawm kuv no ces yuav tsum, yog yuav tshuaj ntawm kuv los yuav ntawm nws tus los tau tag nrho, nej yuav tsum paub tias kev yuav tshuaj ntawd lawm yuav tsum ua nyiaj rau lawv na, tsis yog tias tshuaj mus txog yus lawm es yus mam li ua nyiaj rau lawv. Koj yuav tsum vaib cai rau koj tus mej qhab, ces koj tus mej qhab los yuav tsum vaib cai rau yus tus hlub qhab thiab yom. Es qhov no lag luam kev lag luam tab sis nej yuav tsum paub tias kev lawv hu tias, cov laus ib txwm tias nyiaj tsis txog tes ces khoom tsis txog yus, tab sis mas qhov no peb tsis muaj coj los hais yom. Tab sis mas yog tias leej twg yuav khoom ntawm Ntsa Yus Li Yaj yom, yuav ntawm kuv, yuav pleev tshuaj ntawm kuv, yuav ntawm kuv no ces nej yuav tsum xa nyiaj ua nyiaj qhab mas xis rau kuv yom, ces kuv mam xa tshuaj rau nej na. Ib lub li cas, ib lub yog 90 phav kiag na. Lwm tus yuav muag ib xees ib xees tawm los nws yog ntawm xab thas nab kas ntawm lawv xwb, tab sis xam lav ntawm kuv no ces kuv muag ib lub 90 phav kiag na. Yog leej twg xav tau no sau ntawv tau rau kuv na yom. Kuv nyob hauv Mias no, kuv nyob hauv Mias no ces leej twg tias xav toob kas tshuaj yom, xav toob kas tshuaj, xav tau tshuaj, tshuaj zoo ntsej muag tshuaj zoo pob no na ces nej sau ntawv rau kuv yom. Kuv yeej qhia ncaj ncaj li puag ta kuv tseem hais, leej twg rau kuv tias kuv pleev tshuaj, kuv pleev lub tshuaj no ne kuv puas dawb, tab sis kuv yeej tias tshuaj nws tsis yog tias koj pleev kiag koj yuav dawb yom. Kuv yeej siv tag peb lub rau lub tam sim no lawm yom, tam sim no los kuv pleev yuav tag lawm thiab. Tab sis kuv yeej hais ncaj tias kuv ntxuav muag tag nrho los ces kuv pom hnav nyob pawg lug xwb thiab yom. Ces nyob ntawm kev yuav tshuaj ntawd nyob ntawm yus dab tsi, yus nyiam na yom, yus nyiam kev zoo nkauj ces yus yuav tsum saib yus qhov, yus yuav tsum yuav los yog yus yuav tsum pab cai, yus yuav tsum vaib vas cai rau lub tshuaj ntawd xwb yom. Yus tsis zoo phem tias kuv yuav yuav kiag kom kuv siv kuv dawb kuv zoo nkauj kiag na yom no. Niam laus, koj tsis hu nkauj lawm? Kuv tseem hu kawg na. Nej cov uas noog tshuaj yom, 90 phav kiag na, 90 phav kiag yom, yuav ntawm kuv los tau, yuav ntawm Maiv Thoj los tau, yuav ntawm Li Foom los tau, yuav ntawm Hmoob Xyooj Hmoob Yaj los tau, yuav ntawm Vaj los tau, yuav qhov twg los yeej tau tag nrho li na yom. Kuv tsis kam li koj na. Koj tsis kam pab tsis tau, koj tsis kam ces pab tsis tau. Kuv xav tau, tab sis puas nyiam peb, puas nyiam dab tsi, puas nyiam peb os niam hluas? Koj luag ntxhi xyoo, koj sau kuv tsis nkag siab no, koj tias koj xav tau tab sis puas dab tsi no yom, kuv tsis nkag siab yom. Seeb li yom, Seeb Thoj, koj nyob Luam Phab Npas, sau ntawv rau kuv qhia koj. Yog mas yog tias leej twg nyob pem Luam Phab Npas no ces sau ntawv, peb muaj tus theem nyob rau pem yom, tus theem nyob rau pem peb yeej muaj. Koj yuav tsum xa rau kuv ua ntej tso. Pab tsis tau na, nyiaj yuav tsum txog tes mas khoom thiaj txog, nyiaj yuav tsum txog tes mas khoom thiaj txog koj na. Yog kuv xa khoom ua ntej rau koj ces koj mam xa nyiaj rau kuv mas tsis tau na, nyiaj tsis txog tes ces kuv tsis xa li ntag. Txawm tias tshav kub tsis kub los kuv yeej tsis xa li ntag, yog tias nyiaj tsis txog tes. Hais lawm na. Nyob puag ta thaum 200 tawm leej neeg tam sim no nyob txog 82 leej yom. Cov tawm tag los rov qab nkag los dua, tawm tag rov qab nkag los dua li yom. Niam laus, kuv nyiam koj li nkauj heev os, ua tsaug ntau ntau na. Ua no kuv yeej tab cai tab tua tees naj los zaum ntawm no tham lus qhov ncauj pov rhawv rhees mas ua nws aib thaub ua tab ces kuv muab piv tag li yom, tab sis phab khev. Nyob zoo sawv daws na. Ces ua li kuv hais yom, leej twg xav tau tshuaj ces ho tsis yuav ntawm kuv los kuj mus yuav ntawm Maiv Thoj los tau, mus yuav qhov twg los tau yom. Leej twg hais tias kuv hais lus nrawm los kuv yeej hais, yuav tsum hais lus nrawm thiab mas nej mloog mas thiaj tsis nkim nej cov fais. Yog hais lus qeeb qeeb ua tub tab tub tau ces nkim nkim fais. Kuv mus saib kiag lwm tus tias tus twg es los laib xov es ua tub tab tub tau ces kuv tsis saib rau qhov tias dab laug mloog nws hais lus. Tej zaum mas nej qab nej yom, lawv sau ntawv rau kuv kawg tab sis mas tau me me na, kuv laib xov ib pliag zog tso kuv mam li los teb nej li ntawd thiab. Tus Facebook luag ntxhi, nws tias nws siv puas pheb os tus hlub. Duab Xeem Thoj, nws hais tias siv puas pheb no yog tsis pheb os, cov tshuaj no tsis pheb os, cov tshuaj no ces kuv qhia rau nej cov tsis tau siv lawm tias cov tshuaj no nws tsis pheb na yom, cov tshuaj no ces ua qa dhau li lawm. Mam thij tias nws yog lawv hu tias tshuaj Hmoob na, nws tsis muaj xas khe mis, rau qhov cov tshuaj no nws tsis muaj ib tug kib tsw qab nyob hauv li no. Nej hnov tsw tsw li cas nws yog tus nroj ua lub tshuaj ntawm no xwb na, lawv tsis muab dab tsi coj los tso rau hauv na yom, ntau na yom, ces nws tsis muaj qhov pheb tab sis mas nws zoo qeeb qeeb na, kuv qhia rau nej cov yuav na yom, tsis muaj qhov tias yuav pheb koj lub ntsej muag yuav tib lub niag zoo li cas. Pab ua tshuaj koj yuav pheb no mas yuav tsum yog cov tshuaj es koj thav kiag mas ntsej muag dawb dawb thiab mos mos no na yom, lawv hu tias ntsej muag zais zais no na yom, cov no mas koj thav mas thiaj li pheb os, cov no tsis pheb, cov no ces koj thav nws zoo qeeb qeeb tab sis mas nws zoo ces nws zoo tiag tiag yom, li kuv hais kuv thav kuv tsis pheb tshuaj yom, kuv tsis pheb tshuaj tab sis thav nug tias kuv puas dawb no ces kuv yeej tias kuv ntxuav muag tag ces kuv hnav nyob pawg lug xwb no xwb thiab. Es twb muaj tsi, es twb muaj poob thiab ne, ua koj tsis paub koj li. Ib sim kuv mam nrog koj sib ceg tau Messenger. Niam laus, koj hais yog lawm yog mas, koj siab loj kawg li. Ua tsaug ntau tij laug, lawv thiaj cem yus tus hlub. Niam laus, koj hu nkauj tau zoo heev li, ua tsaug ntau na. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu tias Ntsa Yus Li Yaj. Tsis mas kuv hais lus nrov nrov thiab kuv hais lus nrov nrov es yog tus tab hais tias kuv hais lus mob pim, kuv tias yog txog txij twb paub tias kuv mob ces hais lus li kuv hais mob pim ces tej zaum nws yeej mob loj tshaj kuv, nws yeej paub tias coj tham lab li kuv coj no tej zaum coj mob mob ntag. Cov niag txiv neej ces, cov niag txiv neej es xav thab plaub xwb ho. Yog mas, lawv xav thab plaub tab sis lawv thab tau neeg yuam kev lawm, lawv xav lawv thab yus thiab yus puas mob siab yus puas quaj luag lawm ces lawv sis thab tau neeg yuam kev. Kuv twb hais tias leej twg thab kuv thab yuam kev. Phov vaj kuv tsis yog ib tug tib neeg yuav mus ib yam kuv hais, kuv tus Face no kuv tsis yog ua los nrog tej sib ceg, kuv tsis yog ua los tham hluas nraug na, kuv ua los ntaus phooj ywg rau sawv daws, kuv ua los muag khoom nrhiav nyiaj muaj, yuav tsum twb npam qhov ntawd yog qhov xiam, muag khoom yuav tsum muaj qhov lais daib li ntawd los mas thiaj li nyob hauv Face no mas koj niam ua tham ntsej muag txho paug tas li, niaj hnub los thaij duab tso Face no, tham Hmoob Meskas yuav nyiaj tham hluas nraug, tej no lub laib xav lab thiab los nrog sib ceg luag tej niam qhuav ib nyuag cem yus tias es yus mob pim ib yam li tas lawv cem kuv xwb mas yam siv yuav muaj lawv cem mus no kuv tsis khe. Leej twg yuav cem kuv ces txhob xav ua nrog sib ceg, nkim koj lub sij hawm koj los cem kuv ntawd xwb vim qhov tias kuv tsis vaj los nrog koj sib ceg. Koj tseem kheev kheev tham li qub yog. Yog mas kuv kheev tham los kuv ces li lawv hais leej twg nrog kuv nyob ces thaum luag los yeej luag, thaum npau taws los yeej npau taws ho. Kuv yeej kheev tham li os. Nyob zoo niam laus, nyob zoo nej sawv daws. Nyob li koj hais lawm no, luag pab. Yog mas yog peb ua neeg nyob no ib yam li peb kuv tab kuv los nyob yom, muaj yog 100 tawm leej neeg mus txog ntua 200, tiam sis cov cem kuv nyob hauv no tsuas yog muaj ob tug xwb, ib tug ces nws sau hais tias nws xav noj mis, ho tus nws xav noj mis thiab nws xav ua kuv tias nws tsis yog dev yam kuv, nws tsis ua tsis laib kuv yom. Ho muaj tus ces kuv muab piv xwb, muaj ob tug thiab ces kuv dhau ntawd ces nej yuav qhuas kuv tag nrho ces kuv kuj ua tsaug nej sawv daws thiab yom. Peb yog mej qhab peb yuav tsum tau hais lus, hais lus ntuj tsis nyiam kuj txhob saib xwb mos, saib tej no nim poob nyiaj cas, yuav khoom mas thiaj poob nyiaj os. Yog ua li lawv ib co lawv ua tias leej twg nyob hauv no twb tsis yuav khoom ces lawv nyob tau ces hais lus tsis paub kuv qab tsib tes kuv muab kab nplaj. Peb tsis ua cov li ntawd, leej twg nyob hauv no twb xav yuav khoom los yuav, tsis xav yuav khoom tsis ua cas los tham pem ua si los tsis ua cas. Tsis nyiam txhob saib xwb, saib tsis mus muab nyiaj mus saib YouTube, qhav dua yus mus saib tej tug neeg tsis nyiam qw ib ob mas pab qw tau sawv tag li mas yog. Koj muaj tsawg xyoo lawm cas pom kawg zoo nkauj? Kuv twb muaj 21 xyoo lawm. Ua tsaug ntau. Yog kuv lub xov tooj es nws lam ib nyuag dag kuv me ntsis, ib nyuag pub, ib nyuag ua kom kuv tshiab zog no thiab kom kuv cov qhov peb ne dawb zog thiab kom txhob pom pom ib yam kuv lub xov tooj no mas nws pom tseeb tseeb na yom, yus zoo cas ces nws pom tag nrho na, nws lam muaj ib qho dag kiag kuv no thiab mas tej zaum nej nyob hauv koj saib tej zaum zoo thiab tab sis mas nej xov tooj no tsis dag kuv li, nej nyob hauv koj saib ntshe nej pom kuv tsis tshua zoo tab sis nej lam hais kuv zoo siab tab sis kav liam, nej hais ces kuv yeej zoo siab lawm. Niam laus koj muaj tsawg xyoo lawm na? Kuv muaj 21 xyoo lawm na. Koj puas nco qab kuv lawm? Nais Yaj Paj mas kuv tsis nco qab koj los tab sis ib me pliag kuv mam li nrhiav koj li duab saib os. Tej zaum saib duab tsis nco qab kawg vim rau qhov tias yog tias cov ntev ntev peb ua ke no ces ntev ntev nej lub xyoo ces nej txawv tag kuv los txawv li ces nyias los laus nyias tag los nyias xauj nyias hluas nkauj tag li ces tsis sib nco qab li lawm tab sis mas yog tham tham los yog saib saib no duab no los kuj paub thiab. Niam laus koj mas tham tau qhov peb zoo nkauj heev li. Ua tsaug ntau na. Kuv yeej, yam li kuv yeej tham qhov peb laib thiab tab sis mas tsis yog tham qhov peb laib zoo nkauj yom, tham qhov peb ntau heev. Lub hais qhov tseeb yom, tham qhov peb ntau heev ces thiaj li ua rau yus txawv tas li lawm. Niam laus koj nyob twg os, koj hu nkauj zoo. Kuv nyob hauv Yees no xwb thiab. Ua tsaug ntau na, kuv cov nkauj ces cov niag nkauj vais lub xwb es sawv puas zoo thiab tab sis mas yog tias nej nyiam no los kuj pab kom tiv tam thiab pab saib thiab pab kom share thiab ua tsaug ntau na yom. Sov li ces kuv thiaj li muab kuv cov plaub hau qw li no yom, tsis tau luag tso plaub hau los li lawm. Koj tseem hluas kawg li os, kuv nyiam koj tham lus heev. Ua tsaug ntau na, tsis hluas los laus heev los li os, twb yog 21 xyoo los. Noog Yaj, peb mus ua si pas tau ua ke ib zaug. Os, kuv nco qab koj, cas ntev luaj li mas pom koj no. Kuv nco qab koj lawm, nco qab koj kawg, koj hais li ntawd ces kuv yeej nco qab. Kuv mas yog tej yam lawv hais tias tej yam phem phem no mas kuv tsis coj kuv lub hlwb tab sis tej yam zoo kuv tseem coj kawg nkaus li na. Zoo siab rov qab ntsib koj dua na, cas koj yuav zoo nkauj li lawm kuv twb tsis nco qab tag li, koj tsis qhia na. Niam laus koj mus txais kuv na, koj add tuaj na, yog twg xav ua phooj ywg rau kuv, ua li kuv hais yog tias leej twg xav sib ceg no ces kuv tsis paub nrog twg sib ceg tab sis xav ua phooj ywg xav kom peb sib pom ib yam heev kiag peb sib pom hauv duab tas li los koj ua dab tsi koj tso duab kuv pom tej no los kuj tuaj add kuv lawm, kuv tseem tsis, neeg tsis tau puv thiab yom, kuv txais, kuv yeej txais neeg coob coob heev li os, kuv txais neeg coob coob heev li, yog hais tias poj niam kuv yeej txais coob coob heev li na. Nyob zoo, cas yuav txawj hais lus thiab txawj ntxim hlub tshaj li. Kuv mloog koj hais ces kuv twb zoo siab lawm. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau uas koj tus tij laug koj tseem nyiam kuv hais lus thiab yom. Yog tias nej cov ua tij los yog ua niam laus sawv daws, yog qhov twg kuv hais tsis yog thiab hais tsis zoo los nej txhob muab khaws cia yom, thiab nej kuj yam lub txim pub rau kuv thiab tej zaum kuv nyuam qhuav sawv hmo no los mus nyob laij li no xwb thiab ces kuv ho hais lus tau tej qho tsis zoo no los nej kuj yam lub txim pub rau kuv thiab vim rau qhov tias tsam ib pliag kuv tej lo lus ces kuv hais rau kuv zoo mloog, kuv nyiam tab sis mas nej ho tsis zoo mloog na yom. Ces yog hais tias tej lo lus tej kuv hais twg tsis zoo mloog no los nej kuj txhob muab khaws cia thiab yom. Tej yam zoo no ces nej ho muab khaws peb ho sib qhia kuv qhov twg tsis zoo los nej kuj yam lub txim pub rau kuv thiab yom. Kuv nyiam kawg kawg li os niam hluas. Keej heev os. Ua tsaug ntau ntau na. Nej cov uas tawm tag tam sim no rov qab los tag li puas yog? Tawm li, ua tau 200 tawm leej neeg ua ua tam sim no tsam tsis cog tawm leej neeg lawm xwb. Nyob zoo tij Yim, nyob zoo na, niam laus txais kuv thiab. Nej add tuaj rau tod kuv mam li txais na. Nyob zoo Maiv Neej, cas koj tsis los thaum kuv tis xoom qha no, tam no koj mam los txog koj na. Me Noob, koj tus puas los? Tsis tau, tsis tau live os, tsis los. Hais, nyob zoo na, nyob zoo nej cov los lawm qab os, Nkauj Hmoov Lauj. Tus hlub zoo li koj muaj tau tshuaj heev li thiab thov koj Thov kom muaj muaj hmoo na, thov kom muaj muaj hmoo. Ua tsaug ntau ntau os Seb. Kuv yeej laib muag thiab os, ib yam li kuv hais, tej zaum mas yeej laib muag ntau rau kuv yom, tab sis mas yog tas li kuv hais ces yog tshuaj kiag no ces kuv los muag cov tshuaj no ces kuv yeej laib muag tshaj plaws li na yom. Tej no hu tias tshuaj no ces kuv yeej laib muag cov tshuaj zaum plaub hau ib lub 150,000 ntawd los kuv yeej tau muag zoo thiab os, tab sis ib yam li kuv hais tshav kub kub ces yus tau kam lais tsawg tsawg ces yus thiaj li tsis tshua muag heev na yom. Ces tshuaj cov no mas tau kam lais tsawg tsawg tab sis mas ho yog Maiv Thoj ho yog yus li phooj ywg thiab ces kuv yeej muag thiab. Yog tias tej qho kuv mus yuav los kuv rho kuv ib pob nyiaj mus yuav los yog tias tsis tshua tau nyiaj no ces kuv tsis tshua yuav los na, vim rau qhov ua li kuv hais os, peb ua mej qhab peb yuav tsum xav tau kam lais, tsis muaj twg xav poob peev na yom. Ces kom thiab kuv yuav muab kuv ib pob nyiaj coj mus rho mus yuav luag ib pawg tshuaj los mas kuv yuav tsum paub tias kuv yuav tsum muag tag cov tshuaj ntawd mas kuv thiaj li yuav na yom. Ces cov tshuaj no tau kuv ho muag tau ntau los vim rau qhov tias Maiv kuj yog yus li phooj ywg thiab ces qhov no qhov kuj tias txawm yus tsis tau kam lais ntau ntau los kav liam yus muag tau ntau ntau tau nyiaj tsaug los tsis ua cas, peb kev phooj ywg peb sib pab na. Zoo nkauj heev os. Hais lus raug kuv siab kawg. Ob, koj tsis los ua tav thaum es kuv tseem nram qhov pib tuaj es neeg tseem muaj 200 tawm leej neeg ntawd na. Thaum ib tug tsis ces kuv muab pis koj tsis los ntawd mas haj yam raug siab os, los sis no kuv twb muab nqa tas li los. Paj Nyob Vwj, nyob zoo, koj hais tau lus lom zem heev li. Yog mas kuv hais lus kuv yog tus neeg kheev tham ces kuv yeej lam tau lam hais lus li os, tab sis mas yog kuv hais tej lo lus es tsis tshua zoo mloog no los nej kuj txhob xav li cas rau kuv thiab na yom. Yog hais tias nej nyiam kuv hais lus no ces txhua txhua yam kav tsij los peb nyob laib hauv no na, ua li kuv hais, los nyob laib hauv no twb tsis poob nyiaj thiab es los twb tsis tau yuav tshuaj los tej zaum kuv los qhov xab nas muag tshuaj los tsis yuav los nej kuj pab share mus rau nej tej Face ua phooj ywg sib paub sib hlub yom. Tej zaum nej los nej li los yog nej ho ua tau qhov lag luam no los kuv ho share rau kuv li Face kom lwm tus kuv li phooj ywg lawv ho pom tej no es peb sib hlub mus yav tom ntej peb txhob sib ntxub yom. Kev sib ntxub ntawd yog yus mus khib yus mus ntxub ib tug lwm tus qhov twg ces zoo nkaus li yus pheej muaj qhov khuam kheeb tas li yus lub siab ces yus pheej muaj qhov thiab tias yus tsis muaj khuam xum na, yus yuav tsum mab ntsais yus tus kheej, has khuam xum rau yus tus kheej. Txawm yus twb tsis muaj nyiaj kiag los yus niam ua thaj thi khwv khwv ho yus twb yuav quaj yuav quaj tam sim ntawd los yus yuav tsum ua thaj thi khwv khwv no mas yus thiaj kaj siab. Kuv li na, kuv tsis paub tias peb ho tam sim no peb tham lag luam tag peb ho coj los tham kev hlub yom. Kuv tsis paub tias lwm tus ua hav rau hluas nraug es lwm tus ua cas, tab sis kuv mas xam lawm kuv mas kuv ua hav rau hluas nraug mas kuv tsis mloog cov nkauj xwb xwb na. Kuv mas lub sij hawm twg kuv nyuaj siab kuv tsis mloog tej nkauj es kom ua rau kuv haj yam cuag siab, haj yam kho siab. Lub sij hawm twg kuv nyuaj nyuaj siab kuv nrhiav qhov kev lom zem los laus kuv tus kheej, ces kom ua rau kuv phaj rau tsum tau tsum ntawd mus. Yog tias kuv muaj qhov tias kuv cuaj cuaj siab los yog kuv ua hav rau hluas nraug npaum los yog kuv ho nyuaj siab rau kuv lub neej tsis kev khwv nyiaj kev ua neej los yog kev ua noj ua haus es kuv pheej mloog cov nkauj kho kho siab ces ua rau kuv yuav tuag yuav tuag tam sim ntawd li os. Tab sis mas yog kuv mus nrhiav tau ib txoj nkauj los lom zem los nrhiav tau ib qho khuam xum rau kuv ces laus kuv tus kheej ces nkaus li kuv txoj kev, kuv qhov kev nyuaj nyuaj siab ntawd nws cia li pawv tag nrho li lawm na. Es thov ua phooj ywg puas tau na, koj Hmoob zoo nkauj nkauj nej es dag tej tsho ua rau peb ntxim peb siab. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau, es tseem ntxim koj siab thiab na yom. 20 xyoo, 21 xyoo twb xwb yeej tsis tau laus li os. Koj yuav tsum hais tias kuv nyuam qhuav muaj 21. Yog tsam koj hais tau lus kuv raug siab los kuv xav lug teg nrov na. Yog mas yog, yog 21 xyoo los yus tsum muaj qhua mab ntsais rau yus tus kheej mas yus tsum hais koj hais kuv nyuam qhuav muaj 21 xyoo xwb os. Kuv nyiam koj hais lus kawg. Tsis yog tas yus twb muaj lawm yus nyuam qhuav muaj xwb yom. Tsis pom koj ntev lawm, kho tseem kheev tham. Yog mas kuv kheev tham lawm, tej hnub tuaj tim kuv, tej hnub tuaj tim kuv, kuv ces kuv kuj tsis pom koj li lawm thiab tiag. Tsis pom li los lub tsis thooj. Maj maj qha, qhov qhua qha, nyob zoo noob xaus, koj hais lus raug siab kawg li los sis heev li os. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau nej cov nyiam no yom. Tam sim no tshuav yog 100 mus rau 200 tawm leej neeg, tam sim no tshuav yog 45 leeg lawm xwb. Tab sis muab xav tej hnub uas tsis muaj leej los saib kuv no ces no kuj yog thwm tias ntau lawm thiab yom. Ces lub sij hawm los kuj yuav dhau mus li lawm thiab lauj. Kuv zoo yam koj hais tiag, koj thiab kuv wb nyiam ib yam os. Yog mas, yus yuav tsum has khuam xum yus tus kheej, ib yam li peb hais Tsis yog tias yus raug hluas nraug tso los yus yuav nyob tau tib lub quaj thov lawv. Yus yeej quaj mas yus yeej mob siab tsis mob. Ua li lub thaum ub kuv tseem hluas hluas na yom, kuv tseem nyuam qhuav 17 18 xyoo los yog thaj tsam li 15 xyoo no kuv tseem tiv tiv hluas nraug, kuv thaiv thaiv tug hluas nraug, wb sib lawj kiag. Ces sib lawj kiag na kuv quaj tib hmo ntawd tag nrho ces kuv quaj tib pliag, kuv ib tug phooj ywg tag nrho na yom, ces tom qab nws rov qab sau ntawv tuaj rau kuv ces nws xav tias kuv tseem nco nco nws rau qhov tias lub sij hawm thaum yus hlub lawm mas yus hlub tiag tiag tab sis thaum yus tso ces yus tso tiag tiag na yom, ces nws hais rau kuv tias koj ua dab tsi? Kuv tias kuv nyob xwb. Es koj puas nco kuv na? Hais no kuv yom, txhua txhua zaus mas yog wb tseem sib hlub mas kuv tias nco mas, tab sis nws hais rau kuv tias hnub no hauj lwm ntau ntau lawm thiab tsis tshua khoom los nco koj lawm, tsis muaj sij hawm los mus xav txog tej ntawd lawm. Nws hais rau kuv tias nco nco ces qhia kiag kuv xwb mas. Nws hais rau kuv, kuv tias kuv tsis nco los. Ua cas tsis ntev xwb ne, tsis nco peb tsis yog nej muaj tus tshiab. Tsis yog tej ntawd lub laib xav lab. Kuv yog tus tib neeg thaum kuv hlub hlub leej twg los hlub tiag tiag, thaum tso ua los ua cas yuav mus, kuv sab ko taw kuv zaum xwb ua cas yuav mus tsev zaum mob tag no. Hais lus dhau li ko taw tsev zaum tag li. Ces thaum yus nyuaj siab yus yeej tsis mus xav tej ntawd tsis, yog tus tib neeg kuv nyuaj siab kuv tsis yog tias mus quaj luag lawm rau lawv, thov kom lawv rov qab los hlub yus los yog tias yus mus nug heev qhuav ntawd ua cas lawv ho tso yus tsis nug li, lawv tsis hlub yus tsis yuav yus ces nrhiav tej qhov mas mas rau yus. Tej caw kuv tsis yuav, tsis haus coj los laus kuv tus kheej, tej caw kuv tsis laus kuv tus phooj ywg nws os hav nws los laus nws tus kheej tsis laus. Thaum twg yus os hav lawm ces yus tsij nyob mas mas luag nyuj nyav rau qhov txhia qhov chaw ces hav qhov ntxuv tus kheej zoo tshaj. Zoo nkauj kawg os tus viv ncaus. Koj cov nkauj zoo mloog heev, koj hais lus mas raug kuv siab kawg os. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau uas neb tseem pab nyiam kuv. Ua cas ntshe tim daim iav kuv twb zoo nkauj thiab tiag, cov nyob hauv no cas nkaus li kuv taub cia pab lwb tas li lawm tiag. Tau kuv ib sij tig mus ntsia iav zog los vim rau qhov tias ntsia iav kuv ok. Li lawv hais cas pheej npau dai haus li ne. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau uas nej tseem nyiam thiab. Qhov twg hais tias kuv ua qhov twg tsis yog tsis zoo no los kuj yuav lub txim thiab yom, hais tag los hais dua thiab. Koj zoo nkauj heev li los kuv los zoo ib yam koj thiab, hmo no kuv mob siab. Koj zoo nkauj heev lawm, kuv los zoo ib yam li koj thiab, hmo no kuv mob siab heev. Tsis mob, nej tsis yog thaum yus mob siab lawm yog luag twb ua tau rau yus paub hais tias yus tsis yog tus neeg xam khas nyob rau luag lub siab lawm, yus tsis tsam pem yuav mus. Tsis yog hais tias tsis mob yom, yus yeej mob thiab tab sis mas nws yog luag twb ua tau qhia tau rau yus hais tias yus tsis xam khas rau luag lawm, yus tsis txhob mus ua yus tus kheej kom haj yam tsis muaj nqis na. Tus viv ncaus uas koj hais rau kuv tias hmo no koj mob mob siab no na yom, kuv qhia rau koj hais tias yog koj twb paub tias nws ua rau koj mob siab lawm, koj yeej mob, mob koj yuav tsum ua cia, mob yuav tsum nyob twj ywm mloog xwb. Yog koj mob koj pheej mus ntoo los mus ntoo kom nws paub, yus haj yam tsis muaj nqis rau lawv. Yus yuav tsum, yus yeej paub yus mob siab, yus paub yus tus kheej zoo tshaj lwm tus. Tej zaum kuv lam mus dag rau lwm tus tias kuv twb tsis khe, kuv tsis quav ntsej, kuv tsis mob, kuv yeej mob tab sis yus tus kheej yus paub zoo tshaj lwm tus, yus yuav tsum ua kom yus muaj nqis, yus yuav tsum ua kom luag ntshai yus, luag ntshaw yus, tsis txhob mus ua kom luag yus na. Kuv nyiam koj li nkauj heev li os. Puas hu nkauj ntxiv lawm duab ci thoj? Kuv tseem hu thiab na, ua tsaug ntau ntau. Koj Hmoob Nplog los nkauj Hmoob Nyab Laj os? Kuv yog Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj. Kuv tsis yog Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj tsis yog kuv, kuv yog Hmoob Nplog. Yog kawg ua, yog mas koj hais yog lawm. Kuv tsis yog Hmoob Nyab Laj na, kuv yog Hmoob Nplog. Tam sim no muaj cov nyob hauv no tshuav 39 los xwb. Zoo nkaus li tib neeg tawm tag lawm, tam sim no 39, tib neeg tawm tag li lawm ntshe. Tam sim no yog tsawg moos lawm, 9 moos lawm pob? 9 moos lawm, nej yeej khiav tas lawm ne yog? Kuv kuj los nyob ntev ntev lawm thiab ces tham li no na. Lwm niaj lwm hmo peb mam rov qab sib ntsib dua na los. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem los koom kuv live show ntawm no thiab. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem los hais lus zoo zoo pub rau kuv thiab tseem los mloog kuv tham los txog tav no thiab yom. Thiab qhov uas tshwj xeeb tshaj plaws kuv ua tsaug rau cov uas nej ntseeg kuv siab thiab nej tseem pab yus tshuaj ntawm kuv yom. Ua li kuv hais kuv muag tshuaj los tau ntev ntev no tab sis mas tam sim no kuv los muag cov tshuaj no yog cov tshuaj uas nej pab kuv tshaj plaws li thiab. muag nyuam qhuav ib lub hlis no xwb, twb tsis tau txog li ob hlis no xwb kuv twb muag tag 100 tawm lub thiab yom. Kuv kuj ua tsaug rau nej cov uas nej pab kuv na, yog tias nej leej twg ho tub kam tias xav kev npa tham ntawm npai nab xws li tias ntsej muag ua pob kab ntxaus los yog ntsej muag fiav no los nej kuj txhob ua siab deb thiab, thiab tham tshuaj es ntsej muag tsis qhaub no na yom, nej txhob ua siab deb thiab. Nej kuj sau ntawv rau kuv thiab na yom, thiab kuv tsis coj qab. Cov tshuaj ntawm no na, cov tshuaj ntawm no ces nws yog kuv lub phwb no, ib co nug kuv hais tias kuv yeej tseem niaj hnub nim no los kuv yeej tseem xa thaij cov thaij duab lub tshuaj ntawm no tas li rau nej coj saib coj mus yuav tab laj yom. Tab sis kuv qhia nej tias yog tias leej twg xav tau cov khoom theb thiab xav tau lub tham kom zoo nkauj kuv los kuv yeej siv lub no xwb thiab yom, kuv yeej siv. Xav tau tham no ces, xav tau cov lub phwb no ces nej sau ntawv rau kuv, kuv mam li xa rau nej na yom. Kuv mam xa rau nej. Nqe kuv yuav tsis cim na yom, tab sis mas kuv yeej qhia ncaj tias yus yeej yuav tsum yuav nqe roj li 10 phav ntawm ib lub tshuaj no na yom. Es yog hais tias leej twg txaus siab nyob deb es xav tau kuv lub phwb ntawm no no los kuj sau ntawv rau kuv thiab kuv mam li xa rau koj na. Zoo siab tau nrog koj tham, nyob zoo koj na. Ib yam nkaus, zoo siab tshaj plaws uas tau ntsib nej sawv daws na yom. Kuv los tham tham tas no ces kuv kuj muaj qab tag li lawm thiab, nej los kuj nyob ntev ntev lawm thiab, ntshe tsam nej ho muaj hauj lwm thiab ces peb tham li no es muab ncua rau lwm zaus peb mam rov qab los sib tham dua na. Nyob zoo nej sawv daws.